Bo sa awendia ta importante pa bo atende ku bo salud, ku bo kurpa. Tin biaha bo tin migraña, tin biaha bo tin alergi, bo tin problema ku sinus, bo ta e hopi dolor di kabes, dolor di nek, dolor di lomba, asta infertilidat tambe por ta hunga un ròl, preshon haltu, depreshon. Ante ora ei Winterdal Chiropractic ta kla pa yuda bo. Un profeshonal kla pa yuda bo Ku tur e tipo di situashonnan aki, kaminda bo ta hasi un eksamen korporal, adjustment i diagnóstiko. Unda ta keda? Pos Chikitu 98 D. Anto number di telefon, 561 4184. Mi ta ripití e number, 561 4184 i kla bo ta pasobra nan ta duna bo un tremendo servisio, profeshonalnan ku ta papia ku bo. Kombersá ku bo, haya sa kiko ta bo problema i asina yuda bo, por ehèmpel, krak bo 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 nèk òf algu asina e konan e konan profeshonal ku chiropractic ta hasi, pero promé ku esei nan mester sa i nan mester mishi pa wak unda e problemanan ta. Esei ta loke nan ta hasi pa bo aya na e Winterdal Chiropractic ku ta keda na Po Chikito i bo por yama nan libremente na 561 4184. SVB ta warda bo pa bo yama nan awe. Si bo mester informashon, sinku 27 27 60 òf WhatsApp nan na e mesun number, sinku 27 27 60. Pa e departamento di penshun esaki ta. Abo ta un hende ku ta bira penshonado, abo ta un penshonado, bo ke informashon? Awèl, ata e forma ku bo tin komuniká ku nan, asta via email, pensioenen at svbaruba punt org, tambe via nan portal Mi Pensioen riba www.svbaruba.org òf via di nan mobile app Mi Pensioen Mobile App. Tur esei bo ta haya. I tambe kòrda riba e karedanan fin di luna aki, kumsament di luna, promé i dos di yüli. Palo Marga ta yen di adrenalina, burnout, Sleksnan lo bolto huma, tur esei ta bai tin ku karedanan grandi di Aruba Summer Nationals promé di yüli i dos di yüli ariba International Raceway Park, Palo Marga tin kareda, wak pa bo abo bin trese muchanan Tambe, e kampion self-service ta warda riba bo ku e piská kòrá fresku ka yega. Piská kòrá di plato yega lihé. Bin buska bo piská kòrá di plato na kampion. Skamá kaba, habrí kla pa bo hasa. Bo ta haya tambe filèt di tuna. Tambe bo ta haya dorau, mahi-mahi na mochi. Bo ta haya tambe mulato, mochi grandi, ruman, na kampion. Bai busk'é. Te ku tres or i mei, kuator nan ta habrí. Bo ta haya bo pandushi, bo ta haya bo drigidèk, e banana ke si bo yo pika temperá. Mira e mochinan di mulato ei, bunita, nèchi mochi. Esei ta na kampion bo ta hay'é. Bai buska di bo i mainta bin stoma bashí trankil pasobra tin pastechi, krokèt, hamburger i hamanek. Cool Squad ta na San Nicolas, bo ke kumpra airco, awel e ora ei bai kumpra un airco, bo no mester bin playa pa kumpra airco, na San Nicolas mes nos ta bende bo airco, bende bo piesa, bende bo gas, tur loke bo mester pa bo airco, pa bo kas p'e fria bon, hasta nos por deliver e pa bo. Yama nos na 583 6367 i e airco ta yega seka bo. Bin na Cool Squad ku ta keda na Weg Cero Preto. Shona laga nos kuminsá mesora ku informashon pasobra nos kolega Marco Espinosa den Cangaguala ta den e e aquarium aya na Parlamento di Aruba. Einan ta kaminda ku Marco Espinosa ta pasobra awe Minister Glenbert Croes a bin atendé asuntunan ku tin di aber ku estranheria i kontestá preguntanan riba loke ta bira e maneho di estranheria i asuntunan ku ta drai rònt di estranheronan i permisonan na Aruba. I Marco Espinosa den Parlamento hasta el a haya un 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 cos special cu nan a traha p'e president di Parlamento bin cu masha hopi regla cu bo por filma huña di e di parlamentarionan ora nan ta cana sin sapato, bo no por haci esey, bo no por haci esey, anto pero el a zorg si pa pone un banner den Parlamento caminda cu Marco t'ey awor aki pa haci entrevistanan ariba e reunion cu ta andando. Pero Marco Espinosa Konta Aruba kiko ta pasando awe den Parlamento di Aruba. Danki Speed pa e pase asina pues manera bo por a ilustra un rato pasa esaki ta e bunita background cu nan a traha pa nos aki na Parlamento di Aruba pa asina aki nos tambe kisas señala cu presidente di Parlamento a haci algun esfuerzonan pa haci e sala un tiki mas. Ordená. En todo kaso, ban wak kon esaki ta bai traha. Entre otro, un di e reglanan ku awor poni ta un bòrchi ku ta bisa ku no mag filma for e tribuna. Ta tiki raro pasobra ta un reunion públiko na final. Dus, pero en todo kaso, kada lugá tin nan reglanan, dus nos lo tin di respetá esaki. Speed pa konta bo si ku for di nuebe or mas o menos e reunion, eigenlijk un enkuentro públiko, paso den un reunion públiko bo por pasa Moshon i esei ta awe ku bo no ta haña espasio pa debatí i un rato pasá nos a kombersá ku vários frakshon ku tabata señalá e hecho aki ku no a duna nan e chèns e ora ei pa bai mas inhoudelijk riba lokual ta e temátika. Un reunion ku a wòrdu pidí un par di luna pasá dor di frakshon mas i frakshon avp, en e kaso aki señora Aquanette Gunn, Marisol Lopez Tromp komo tambe señora Mervin Wyatt Ras ku tabata pidi pa E minister Glenbert Croes bin responsabilisa su mes na Parlamento riba e maneho di integracion y actualmente señor Edgar Vrolijk cu ta presidente di Parlamento ta haciendo e ultimo preguntanan pa asina aki schors e reunion ya cu el a programa esaki pa caba den carera di diesdos or di merdia. Se señala si cu varios miembro di oposicion a trece padilanti e hecho cu señor Glenbert Croes cada rato mester a pidi un schorsing di un, dos, Tres cuatro minuut pa asina aki e por a busca e informacion necesario durante e reunion publico aki. E no tabata tin tur informacion na man, cada rato e tabata wak rond di e sala pa su conseheronan ta presente den e sala naturalmente por a dun'e conseho riba kico pa contesta. Pero asina mes el a haci su esfuerzo pa contesta varios di e preguntanan. Hopi di e preguntanan tabata al detaye manera Por un ehempel di parti di señor Herlin Cruz e tabata kier sa precisamente cuanto casonan a wordo a base di cifras a wordo atendi door di Dimas pa locual ta asilo. Señor Benny Zievinger cu ta ex minister di integracion tambe a señala riba e hecho cu e cambionan di e maneho di admision y expulsion Ta konen ku praktikamente ta eksistente kaba for di tempu di e gobièrnunan di gabinete Mike Eman uno i dos, pues no a mira gran kambio. El a señalá esei pues ku entre otro lokual ta e proyektonan di Dreamers ku ta algu ku awor a tresí dilanti manera tabata un novedat, ta algu ku ta ta eksistí pa hopi tempu kaba. Asina mes e reunion tambe a bai riba diferente fasenan riba lokual ta mehorá e servisio Na Dimas nos por a skucha Mervin Wildras a señalá e hecho riba lokual ta e punto di e website, mankamentan den idioma, ta hasi e formularionan mas fásil pa yena i tambe di parti di señor Miguel Mansur nos por a skucha breve tambe lokual ta su preokupashonnan pa igualdat, pues e ta sinti ku Con Dimas ta atende caso di locual ta permisonan pa geregistreerde partnerschap. E situacionnan aki cu sigur su fraccion a desea di haya contesta. Y aki rato Speed nos lo tin tur e parlamentarionan ta duna bo dan band di medaya con nan a mira e reunion aki pendiente pa nos haya señor Glenbert Croes aki rato pa duna nos un tambe chance di entrevist'e y duna nos un update riba su banda tambe con el a mira e reunion aki a wordo atendi. Danki Marco. Marco ta for di Parlamento di Aruba. Nos ta keda pendiente aki rato pa entrevistanan ku mester bai tuma lugar ariba e desaroyo di e reunion ku ta andando. Em, mester bisa ku e wan kos aki, wan kos ki tin por aki. Em, mi ke manda un pronto recuperacion awe na un fiel oyente di nos ku ta basta malo. Y y déjame wak mi tin ku manda si mi tin ku manda un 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 saludo un saludo di pronto recuperacion pa un amigo di nos ku ta malo ta trata aki di Toy. Toy di RCA. Homber di Sividivi. E ta e ta e ta e ta sufriendo un quebran di salud. Toy Francisco, Francisco Tromp. E ta basta malo den hospital y nos ta desea Francisco Toy Tromp, homber cu ta defende RCA cu alma y cuerpo tur tempo. E ta ta biba na Sividivi, awor e ta biba na Bushiri. Bushiri Casa di Pueblo. E tin 73 aña pero ta sufriendo un quebran di salud basta pisá y for di awor y caba nos ta mand'é un pronto recuperacion y cu tur cos cana nechi cu e salud di Toy. Di parti tur bo amigunan etcetera nos ta desea bo un pronto recuperacion y tur cos bay nechi. Tambe nos kier a desea tambe Adela. ku ta e mama di Marco tambe, un pronto rekuperashon. E tambe ta sufriendo di un kebrante, nos a komprendé. Ayera Marco tabata druk druk ku su mama ku tabata malu, hasiendo diferente prueba. I nos a desea Adela tambe ku ta un fiel, fiel, fiel siguidor i sostenedor di bintikuater ora. Nos ta spera ku tur kos kana nèchi tambe i ku tur kos sali bon ku su eksamennan ku e ta hasiendo. Pa loke ta otro asuntunan, check e chat awe, kompadre, e ultimo ku bo a manda. Ayer un amigu di nos a hasi aña, hombo. Nos a lubida i felisit'é, hombo. E ta trata aki di The Fish Killer, Gregory Pash Mencho, a hasi aña ayera i nos tin ku felisit'é awe. Ablief? No hay ainda? Nos tin ku felisit'é awe ainda ku su kumpleaños di parti di bo mama ku ta te na Hulanda ya i tambe tur bo amigunan tambe piskadó ku ta manda bisa bo hopi pabien e ta un hòmber di butuku, gainan di butuku. E ta di fiesta. Ablief? Bo, vida ta ruman. Wak nan, wak ta bayendo pa ta bayendo pa. Ke men nos ta eh, desea eh, Gregory eh, Pash, eh, diz que mi ta banda banda video pa bos nan. Pa bos me wak. Pero ban ke otro video rato em, eh, ku ta di e caminda di di Na hende reclama nos amigunan di DOA por fabor Roy Santo 25 C den e area di Roy Santo 25 C tin un buraco coba nan a coba un buraco y te ainda nan no a bay tape e mal ehempel y mal custumber cu tin esaki te banda di altura di Roy Santo 25 C 25 Charlie eynan ta caminda cu e buraco aki ta. I nos ta pidi esnan instansianan ku a kometé esaki, ku a habri kaminda pisas pa trabou, pa kòrda bin pone asfalt. Pasobra tin biaha bo a ripará ku ora ku no ta trabou di DOW, pero instansianan, kompanianan di utilidat ku ta koba, nan no ta bin tap'é bèk ku e Asfalt y ta auto ta keda pasa y dal den e buraconan aki. Por fabor, ora bo haci un cos, hacié completo. No laga trabou na mitad. Ya, esey ta na altura di Roy Santo 25 C. Nos amigunan di DOW, hallo! Ban cune, ban fix esaki mesora. Tambe na Opal, eynan tambe tin un buraco cu tambe ta causando un molester y esaki ta na e T-weg pa bay Opal. E Tei weg pa bai Opal, un buraco grandi y ainda awe e no ta cera. Si bosnan por fabor por pasa tira un bista. Esaki ta un otro imagen si mi ke sa bo sa. Si esei mes. Ok, esaki ta na Opal, tambe nan ta pidi pa por fabor pasa fix esaki. Y manera semper Bunny Veld y Cricket aparentemente ni mase cuanto Bureau City Inspector haci limpieza. Tòg hendenan ta tirando awoki asta material di konstrukshon nan ta betando e banda. I esun ku a kometé akto aki aparentemente ta un bisiña mes e banda. Anto e habitantenan dje banda ta pidi pa por fabor bisiñanan ban tene nos bario nèchi limpi no. Esaki ta bisiña mes di e área. Di e área aki di veld di cricket, nan mes ta bente materialnan aki ariba e área di ku ya kaba City Inspector, Bureau City Inspector a laga hasi limpi. Ke men esaki ta un kos ku i i i si no mester bai eksponé e bisiñanan, pasobra mi ta puntra nan ta kua ta e bisiña anto pa nos eksponé un tiki i asina nos haya sa ta kende esunnan ku ta bezig ku e tipo di konan aki. Aki nan mas bo tin e video si? Bo tin e video pa mi? Cheka pa un rato. Esaki ta e guy e fish killer, Gregory Pash Bencho, hasi aña ayera. Wak su portret aki. Wak mira ora ta prepara pisca aki nan despues ke el a kabi drenta aki. Mira aki, mira aki. Esei ta e guy, esei ta e guy, esaki mira aki. Laba, habri pisca. Tur su bròdernan rònt di dje. E ta Tori nanan, Roger, Mike, tur ta rònt di dje nanan. E pero en ke trit ainda. Djayer nos ta wardando riba dje pa e trit, pero nada ainda di Mencho. Mencho, hopi aña mas di bida, tur bo bròdernan piskadó ta felisitá bo awe ainda, despues ku bo kumpli aña ayera i ainda bo ta selebrá te banda di butuku. Pasobra bo a pasa e banda banda di butuku sinkor di mardugá i bo a mira ku ainda tin muzik ta bati den skondí atras nan. Ke men bo ta den un fiesta. Nos ta bay bek parlamento? No? Amo kere. Casi, casi cla pa entrevista. Nan ta sperando riba minister Glenbert Croes cu lo bin pero nos ta pendiente na un of otro momento nos lo tin minister Glenbert Croes y demas parlamentarionan pa nos tene con a bay cu e reunion riba Dimas riba maneho di stranheria, maneho di permiso pa trabou etc. Den gobierno. Nos ta pendiente p'esey. Tin un discusion. Riba e echo ku e mandatario ta mete hopi den Dimas, tin un diskushon ku e direktor di Dimas a haña ontzegging toegang, despues por a bin bèk, pero e no tin e outoridat. Tin un diskushon ku e direktor interino haña ontzegging toegang, pero promé ku e bin bèk, promé ku e ontzegging, promé ku e kaso den korte, gobièrnu a trèk in e ontzegging. Tin tur esei, pero mi ke bisa esaki tambe. E maneho of e servicio na Dimas no ta bon ainda. Ke men sea ta e den tin un problema, sea ta e maneho mester cambia, sea ta e ministro ta mete, sea ta e ministro ta duna trahador cu e departamento mester, pero hecho ta ke men mi ta sinta akinan pa bin bisa cu Dimas ta traha bon, pasobra na Dimas bo ta haña e permiso un luna of dos luna prome ke vence. Esei ta un realidat tambe. I mester bis'é ke mi ta para akinan pa bisa, no, tur kos ta bon na tin, mas tin hopi trabou pa hasi pa drecha e servisio i e minister obviamente ke purba drech'é. E no ta un algo nobo, pasobra nos ta kòrda nos ta mira Benny Zievinger tempu di avp tambe ta para haña hopi hende ta bin te su kas òf bin pa para pafó di bestuurskantoor ora i yega. Dikon un hende ta bai na minister? Ta pasobra na Dimas e ta dal den un muraya. No tin un departamento of hende den Dimas pa atendé ku e grijs gevalnan, esunnan ku ta kai tussen wal en schip. Anto ta si of no? Anto eri tur ta end up riba stupi di e mandatario. Nos a mira e tempo di avp, di e prome gabinete di mep e no ta tei, andin no ta atendé kaso, of sa ta bisa anto ke ta atendé kaso individual ku minister Glenbert Croes. Bo no ta mira hende para den fila pafó, pero e preshon tei. I esei ta un di diskushonnan ku tin awe den parlamento, un parlamentario bisa si tal hende tin un problema, e di kuné, dun'é mi whatsapp. Esei ke men ke minister meti ku atendé problemanan den Dimas, no ta normal, no ta normal, pero uno, e no ta bon pa e mandatario, pero dos, e ta reflehá e realidat ku na Dimas bo no ta keda kla. Ke ei den tin hopi huiswerk pa hasi. Si bosan ke yega na senso, manera ku Sharin Luijden sa maneha senso, òf manera un Luann Gomez Pietersz sa maneha DEMP, anto ora mester bin un kambio drástiko den kon ta atendé ku Dimas. Sea ministro tin ku lòs laga bai, laga nan hèndele, òf esun ku tin nan tin ku lòs laga bai, laga minister bula den hèndele. Pero nos komo Wan Pueblo, nos no ta satisfecho ku e servisio ku ta biniendo n'e momento aki. Mester bisa esei tambe, pa no kere ku semper nos ta djis ataká pa ataká Minister Glenbert Croes, pero esaki tin. Brian, bo tin ku duna nos dos minuut di pasenshi, nos ta pendiente pa duna e pase pa Brian Koolman, einan for di Miami, pero bo mes sa Brian, akinan tin un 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 voorrang kwestie kinan i nos tin Marco Espinosa pará den su Acuario, hunto cu Minister Glenbert Croes. Marco, ta ki basi pa bo haña Glenbert bandi bo inante? Masha, esaki ta un di e prome biaha nos tin Minister Glenbert Croes live den Enfoke. Conta nos, ta ki milager basi? Mi ke sa ba knipi wowo cu Lalo. Wakaya, adelante. Danki Patrick pa e pase. Lo si, nos ta kinan ku Minister Glenbert Croes, sigur nos ke kombersá kuné tambe riba lokual ta e preokupashonnan ku tin. Awe Parlamento a logra yama Minister, a logra duna varios kontestashon ku tabata lokual tabata inkietudnan ku mas a resaltá durante e reunion awe, Minister. Pa mi ta e servisio e servisio di Dimas. E servisio di Dimas ku tur hende kier p'e bai mas mihó, mas lihé, sí òf un nò pa bo tin klaridat, pero tambe ora bo tin pregunta, ora bo tin prekupashon, ora bo mester konseho, ora bo mester asistensia, ku bo yama un number di telefon, nan ta kontestá bo, nan ta duna bo un servisio, bo ta bai e help desk ku nan ta trata bo bon. Mi por duna bo un anékdota lamentabel di ayera, mi mes ku ta atendé asina hopi hende kinanan riba e tema aki, mi a manda un hende pa laga help desk di Dimas atendé i e security na porta ta bisa e señora, un señora grandi, tene aki, kinan Minister Glenbert Croes no tin nada di bisa, Concha, esei no ta e manera di duna servisio. I tanten ku e fenomenonan ei no para, mi ta bai keda, komo nan ta bisa, empeñá. na pone un preshon positivo a traves di maneho, a traves di transparensia di proseso, agilidat di proseso, pa e ta kuminsá riba e proseso di aplikashon. E proseso di aplikashon mester ta kuminsá customer friendly, e mester ta klaro, e mester ta multilengual. Tin kaminda e ta multilengual kaba, pero ainda bo ta haya reklamo riba esei ku kisas e ta kompliká. E tempo di evaluashon, awor ki pa lei e ta pone ki ta den seis siman bo ta haya bo ta haya bo permiso òf un kontesta, kisas e por dura te kuater siman den práktika, pero en realidat ta ku tin hende tin hopi mas tempo wardando, miéntras ku tin hende ku a haya nan permiso den dos dia. Anto e ora mi ta bisa, ami ta pro pa un hende haya permiso den dos dia, pero duna tur hende e trato ei, duna tur hende e e servisio ei. I mi mi ta hopi kontento ku mi ta sinti ku e leiding aktual, ku yama nos ta nos ta esta Monique van Wilgen, señor Wever, señor De Cuba, i mi mi ta sinti apesar ku e esnan ku a pidi vut E ta afektá bo organisashon. Nos tin dos vakatura ku nos mester yena, mester tene kuenta e tema di begroting, no ta fásil. Pero mi ta sinti ku n'e momento ku nos reorganisá, sigurá ku e trahadornan nan asuntunan pendiente, rechtspositie pendiente, nan Liña di karera ta defini na di perspektiva pa futuro, un trahadó satisfecho ta brinda un bon servisio. Parti di e reorganisashon ta atendé pasado. Pasado mi ke men asuntunan pendiente ku e trahadónan resolvé nan, pasobra mi ta sinti tin profeshonalnan, trahadónan na Dimas ku kier yuda Dimas bai padilanti. Mi ta konsiderá Dimas un di e departamentonan vital Pa e rekuperashon ekonómiko di nos pais, e tema di integrashon responsabel, trahadónan djafó ku ta òf trahadó stranhero ku ta na Aruba, hendenan konsiudadano stranhero ku ta na Aruba, nos ta hibando e polítika ku nos ta preferá pa un hende ku ta na Aruba haya oportunidat pa haya un trabou riba merkado laboral. Klaro, nan ta pasa e proseso ku nan ta ilegal, pero nan no a bin na nan no a bin den den nan ta bisa na hulandes den aanraking ku hustisia, nan no a bin nan no ta tin ningun problema ku hustisia, tampoko di nan antecedentenan, un evaluashon di merkado ta wòrdu hasi, legalisá nan. E realidat ta ku tin hopi imigrante na Aruba ku por aportá na ekonomia arubiano ora ku nan ta legal, nan ta paga belasting, nan ta paga azv, nan ta paga aov, I awe mi a entrega un documento cu corectamente director di di AZV a haci un evaluacion riba con hopi importante e contribucion di e inmigrantenan den mercado laboral lo por ta pa yuda solidifica fondonan manera SVB y AZV ademas di e belasting cu nan ta paga pasobra si no nan ta trahando esnan cu ta ilegal na Aruba ta trahando. Nan ta bibando na Aruba. Nos tin un economia noble, nos a absorba nan. Ta mihor nan traha legal. Nan aporta. Nos tin sina hopi hotel den construccion, hotelnan cu ta bay habri cu mester di nos cooperacion. Nan a puntra mi den parlamento, si, pero ta con hopi Aruba por carga? Mi a bisa nan, ya, cu tur e hotelnan ta caba, e discusion ey ta un n'e momentonan aki pasa, pasobra awor ki nos mester percura pa tin suficiente trahador. Pa konstrukshon i sufisiente trahadó pa operashon. Un di e palabranan ku mi no skucha ta sona den sala ta e parti di amnistia. Nos ta papiando eur di algu asina? No, ta dependé di nesesidat riba merkado laboral. Komo den ke men solamente si tin nesesidat riba merkado laboral. Bo ta fit e perfil, bo tin un dunadó di trabou, bo tin un kompania ta firma pa bo, bo ta pasa e screening via DPL, bo ta sigui na Dimas o na Dimas si un otro screening ta tuma lugá. Por ehempel, di salud, e screening di antecedentenan, ke men e ta un e ta un proceso riguroso. Nos no ta papiando di amnistia, pero nos ta papiando si di brinda esnan ku ta ilegal na Aruba a drenta legal i ta i ta tin nan capacidad, ta fit e perfil di un dunador di trabou, no tin yu di tera pa haci trabou, ku nan ta wòrdu brinda e oportunidad. E señor Sievinger a menciona cu e maneho, e handboek tabata practicamente loke tabata valido caba na gabinete Eman uno y dos. Meneer tin un contesta riba e pensamento aki? Pasobra e ta toch wel nobo. Cu tur cariño y respet p'e, mi ta kere cu e ta ciego pasobra nos ta corre historianan di Dimas, no? Nos ta corre historianan di Dimas. El a bisa si, pero ami no a kita e directora. Ami ta kòrda ku el a hinka un otro hende handle asuntonan den Dimas, ke men a bisa por ta bo no a kita e direktor, pero bo a move e direktor hacia un banda. I tur hende sa ku mi ta papiando e bèrdat, no? I manera bo a bisa, bo ta lubidá ku bo entorno ta ta hendenan ku mi tambe konosé, no? I i i i loke el a hasi tempu e haña a hinka den hopi problema ku ku Hulanda i i ami lo ker kere ku hopi kontundensia ku E maneho nobo ta un maneho nobo, e trato ta bai ta un trato mihó, i en todo kaso tur e storianan ku bo a tende rònt di Dimas for di tempu di Minister Benny Zievinger, apesar ku tin hopi storia, hopi tempu ta kore rònt, ku yama definitivamente no ta bai ta parti di e kapítulo nobo di servisio aki, e bon trato humano, servisio ku mester wòrdu duná, mi ke men no no ningun hende djis pa ningun permiso, si e mester si mester neng'é ta neng'é, pero ta splik'é tambe. No, y si ta dun'é, dun'é, dun'é na tempo, pasobra nos economia mester trahadornan. Semper nos ta bay duna nos nos yunan nos yunan di tera preferencia, y hasta ora di un posicion halto bo ta bisa, ok, ta tres un hende di afo, bo ta bisa, ok, nos ta mara na condicion di un local counterpart. Como ta p'asina duna yu di teranan oportunidad pa progresa. ku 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 e hendenan ku ta hayando trabou. I un di e puntonan tambe konta ku e ontzeggingstoegang di e aktual direktor di Dimas, komo tambe a tuma nota ku e direktor adhunto a gana su kaso na korte. Kon ta mira òf kiko ta e vishon e ora ei pa lokual ta un departamento ku tin su direktornan asigná? Pasobra si mira si evaluá e kalidat di e servisio kisas e tin di aber ku no tin un persona spesífiko na mando di e departamento. Wak, mi no ta bai drenta den detayes i den kasonan spesífiko. Obviamente, Dimas un pasado ku ami ke drecha, no? I mi ke drech'é ku un tim nobo, komprendé? I e tema di e kaso, e kaso ku último ku a tuma lugá, hues a a refutá, rechasá tur e vorderingennan di e persona. El a deklará. Ku su toegangontzegging ta ongegrond of ta wòrdu of su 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 petishon pa deklará e toegangontzegging nulifiká el a el a el a honr'é, pero e cosa ku mi mes a trèk e in pasobra ya kaba su toegangontzegging periodo a pasa i el a kuminsá traha komprendé i te ku mi a dun'é tareanan nobo pa komprendé e úniko kos ta ku ku ami ta kere ku nos mester habri un kapítulo nobo na Dimas i ohalá esnan ku tin preokupashon òf ku mi por tin diferensia di opinion kuné tambe eskohé un kapítulo nobo den nan bida profeshonal i nan lo tin mi tur mi apoyo pero mi no ta kere ku nan por forma parti di e kapítulo nobo na Dimas. Pa nos por drecha Dimas nos mester laga e pasado pa pasado i habri un kapítulo nobo pa di un perspektiva di servisio humano briyante Bon ágil lihé ku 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 mi ta kere e komunidat stranhero tin derecho riba dje komo kliente di Dimas, pero e komunidat e komunidat komersial atrobe. Dimas ta di vital importansia pa e rekuperashon komershal rekuperashon komersial, rekuperashon ekonómiko e rekuperashon turístiko di nos pais. Danki minister. Danki. Tene pues palabra di Minister Glenbert Croes conversando cu nos aki Patrick Speed for di sala di Parlamento y a caba e reunion a culmina y pues asina aki nos hay un chance di conversa cu e Minister pa asina aki duna nos mas informacion riba locual ta e diferente preguntanan y su vision pa locual ta e maneho cu ta bay sigui adelante pa locual ta e departamento di Dimas. Marco bibo y directo for di e aquarium di Parlamento di Aruba. Nan a pone un adorno pa bo Marco. Hay un Masha backdrop. nechi me. Bo por keha Marco, nan a drecha bo lugar pa bo. Ke men, si ta nos so ta bai den tambe, pasobra no tin otro. Ke men, esaki eigenlijk gachi! Pa nos Masha danki, danki, pa nos danki, basie. danki. Ta pa nos basie, pasobra si nos no bin, ta bo ku bo backdrop. Pero nos ta ei i nos ta gradisí e Parlamento, su presidente i su griffier, señor Herman Heck tambe pa esaki. Esaki ta demostrá un adelanto den Parlamento di Aruba. Awor no ta e backdrop so ta importante, pero e kontenido di loke e parlamentarionan ta bai papia, E kontenido di loke nan mensahe tambe ta importante i esei probablemente no ta den man di e presidente. Danki Marco, bai poko poko. Marco, nos ta keda pendiente ki rato pa e parlamentarionan pa nos tende kiko nan ta bisa. Nos a skucha minister Glenbert Croes. Ami ta, ami, sa Patrick, ami ta, ami ta di akuerdo ku e intenshonnan. I mi ta bisa bo dikon, pasobra tin hende di bisa, Dime permiso, mas stranhero, kiko. Shownan. Nan ta ei kaba. Nan ta ei kaba. Úniko kos ta ku awor aki Nan no por drenta mercado di hotel, por ehempel, nos mester housekeeping, nos mester kico. Afronta di No porta y patras. por haya hende, ruman. Anto e hendenan aki t'ey trahando aki, trahando escondi aya. Sin paga trahando belasting. Sin paga belasting, sin paga nada. Nan ta contribui por ta na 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 cas, nan ta contribui den forma zwart na y bay supermercado cumpra. Nan tin cu come. Nan ta heft fund tambe. Ke men e hendenan aki ta na Aruba. E ora bo ta legalisa nan. Ante ora nan por drenta e merkado legal di trabou. Bai traha na hotel. Bai traha tal kaminda. Nan ta e kaba. Nan ta bibando un kaminda, shon. I by the way, un tin akshon kontra ilegalnan riba nos isla den momentonan aki. Paso desde ku nos amiga Suzy Nadal a yega, segun mi, el a bin ku un opdracht tambe ku nan a dun'é. No ta tene aksi. No aksi. Geen aksi. Tin bia polis ta haña un hende aki, un hende allá, eseinan ta yega wak nos kosta. Pero tur hende ta na na trabou sin hasi nada, sin nada di hasi. Tur e hendenan ku ta trahando ta hopi ta djis kanda rond di den, si tin dos tres hende será nan ta wak pa nan, duna nan ku kome i kone. Esei te ke men Awe, awe. Suzy a bin ku op nan a Suzy a bin. Pa tene tent den aire, pero no accion. Juist. Stilte in de tent, Ja. pero no actie. Geen actie. Ke men no tin razi, no tin nada, nada, nada pasando. Mester tin ordo ku el a haya. Esei ta loke ta refleha aki fo. I awor ki Yasa di Andrew Ho, migracion, ta mucho mas activo. Mi ke menciona ku riba e buelo ku a kabi sali algun minuut pasa di Aruba pa Bogota ku Avianca, no a bai un. No a bai dos, tampoco tres, a bai nuebe colombiano Cu a bin. cu a cabi yega Aruba Y nan a bai bek. cu kier a drenta ilegal. Ta hopi hende asina ta mandando Nan ta manda constant nan bevuelo bek. di Colombia. Vuelo sali cu delay. Ami sa dicon. Pasobra nan ta bin sin sen, nan sa unda di keda, nan ta puntra adres, nan no sa adres. Bo tin shen cincuenta dollar pa dia? Laga mi wak. No, en tin. En tin. Ki bo bin haci? Ka ken bo bin? No, gewoon. No, bo bin gewoon na Aruba sin sen, sin hotel. E Bo ta ora bo komprende ta ke men nan ta pone Bo nan mester bin ku shen sinkuenta dòler, bo pa mester pone dia. pa dia. Seis dia, ora bo ta haña 59 shen dòler, bo ta Ke men seis dia. Andrew Ho a pone nan manera nan ta bisa den militar, den ora bo ta sirbi dienst of ora bo ta den padvinderij, nan ta bisa bo rechtsomkeer, mars, bai bek. Ke men ta kere men un pia ke nan a bin, nan a dal un rondje, ke men na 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 nos amigonan migrashon, nan a traha un rotonde. Pa esnan ku ke drenta Aruba sin sèn. E turista bashí, nan a pone un rotonde, manera bo bin den meun rotonde bo ta lora bai bèk riba e meun avion ku bo Riba bin. meun oroplano. Riba e meun oroplano i nan bo ta bai bèk. No un ni dos, nuebe nan a manda bèk awor riba Bogotá. Esaki ta djis un awe, no? Awe, awe. Awor. Riba e un buelo di mainta aki. Pasobra asina ta pasa tur Nan drenta dia. den avion ta zundra, zundra imigrashon, ku imigrashon duna nan maltrato, ku nan manda nan bèk. Anto un pasahero bisa nan, Dikon e imigrashon na Colombia ta mihó? Mucha. E nan ta trata hende bon? Boso no bin Aruba bin kere ku kinan ta un isla chikito, anto bo ta bin kana drenta pasa stra un wòl nos. I esaki ta un mensahe pa komersiantenan tambe ku ta purba trese trahadó bou kapa di turista. Tende, na imigrashon nan ta streng. Nan ta gara nan, nan ta manda nan bèk riba e un avion. Abo a pèrdè bo plaka pasobra bo pasashi bo a pèrdè pasobra nan a bin nan a bai i e hende no ta drenta. E no ta drenta. Nuebe hende a bai bek awor. Ke men avion a bai tan katan pasobra e la ne Benny. la nevera sta full aki banda. E kos di nan ta falta pone bou di bou di kos. E e e e e Di Brian. Sí, bo tin ku pone Miami. Pero nos ta pendiente, entre tanto nos ta pendiente pa nos haña Brian Coleman. For di Miami, Florida. Brian, bisa Jason pone poko lus pa bo kinan pasobra bo parse Jason ei, bo ta manera den suku. Bisa nan pone poko lus pa bo nan pa nos por mira bo, pasobra hopi nos ta mira manera bo sombra. Hermano, bo tin un lus e banda nan? Un tin camini, un otro camini para? Sí, pasobra bo ta para contra lus, anto e ora abo ta sali, bo ta sali un tiki fastioso, ruman. Dje, dje ora bo ta mira bo mes, mi men, bo laga sa. Oh, mi ke men, esta pendiente pa nos haña e, e, bo esta ku Jason. Awor si, hombo, Mi ke mes, ay, hende no. ke waba na Aruba di punta pa punta, di Westpunt te Punta Basora. Ah, ruman, por fin, hombo. Un aplauso pa Brian, por favor. Duna un aplauso pa mi, mi ke men, hombo, pa dura bo, bo tin meia ora para den skurinan, ruman. Ay. Dies secondo, David. Ok, ora nos ta pendiente, nos tin Brian Coleman ta for di Miami, Florida. Paso unda cu tin noticia importante pa Di Aruba. Aruba, a nos ta ey claba manera bolo preto na bruid. Brian, conta mi, kibo ta bezig cu ney nan? Aparte di Miami Beach, kico mas bo haci? Danki pase, coleganan, e berdad. Ta aki bibo for di Miami, Florida, aki den downtown. Caminda cu un momento, momento special, tambe un lugar den proximo rato na nos dilanti. Caminda cu pa prome bia na Aruba, un abogado, un bufete internacional, tambe tin un acuerdo cu un bufete di abogado local, ta trata di David Kock Legal, pero Sr. Kock mes ta presente hunto cu su demas coleganan di bufete, pa asina conta nos un poco di acuerdo aki, un acuerdo sumamente importante pa nos pais, caminda cu manera indica pa prome bia tambe tin un representacion di abogado americano na Aruba, cu ta carga e nomber di David Kock Diaz Reus na Aruba, pero laga nos combersa un rato, aki rato nos tin un cobertura mas grandi, mas largo tambe, pero Sr. Kock, un feliz tardi, bon bini, nos ta en bibo aki riba Enfoke, Bo Guia, conta nos un poco, ta un dia special, importante pa nos pais? Bon, danki pa Brian y danki naturalmente na studio y na Aruba. Si, mi kier ta un paso importante tuma lugar, algo cu nos ta trece un dinamica diferente na abogacia y tur loke tin di haber cu derecho na Aruba. Pasobra pa prome biaha, bo tambe tin de facto un bufete americano cu tambe pone pia na nos isla. Nos haya e nos tin e honor eigenlijk tambe di wordo acepta como partner di un bufete renombra no solamente na America, pero cu sucursal rond mundo, unda na mes tambe lo elabora un tiki p'esey. Y tambe di un abogado di un taya cu manera señor Michael Diaz. E ta pa nos un paso importante, mi ta kere wak cu na isla nan, na nos tin un comercio hopi extenso cu Estados Unidos. Nos tin bishitantenan, un gran cantidad di bishitantenan ta bishita nos tambe na nos isla. Y tur e trafico aki, sea comercial, di turismo, ta trece, ta kere, potencial grandi pa un bufete di representacion americano na nos isla. Anto, nos ta un tempo cu ta combersando cu e bufete di señor Diaz y mi ta contento pa anuncia cu awor nos a logra tuma e paso y e establecimento aki ta bira un realidad. Pa nos, mi ta kere no solamente pa nos mes y pa full meeting local tambe, tambe ta akinan y si bo por combersa tambe pa un rato cu nan. Kere un paso importante y nos tres mi ta kere un dinamica completa no, completamente nobo riba nos isla. E ta algo importante y pueblo di Aruba sali beneficia. Si, so mi ta kere cu awor bo tin eigenlijk disponibilidad di por conta riba asistencia legal. Ma nos bisa enfoke naturalmente na America, pero na paisnan rond di mundo. Pero mi ta kere cu awor nan por e servicio ey na Aruba mes, naturalmente ta un beneficio. Dus bo pensa solamente riba por ta empresa americano internacional na Aruba, pero tambe viceversa, dus di empresa local of persona local cu tin issues cu nan mester wordo cu mester sea ayudo, so abogado bin ora ya e problema t'ey, pero por ta pa evita. Pero tambe sino cu issues cu nan por tin na America of na un otro pais na unda e bufete aki tin jurisdiccion. Yeah. Kico nos ta spera den proximo luna na Zeeland? Ta algo cu ta den un futuro cercano? No, esaki realmente entrante awe ta un realidad. Nos ta naturalmente trahando, si mi por informalmente caba hunto, pero awe realmente esaki ta pa oficialisa esaki, dus cambio di nomber cu tambe tuma lugar na Aruba, cambio di dinamica, nos tin cu anima business aki tambe trece otro sorto tambe por ta di actividad legal ariba e isla y viceversa. Pa nos e ta un paso sumamente grandi, pero mi ta pasa palabra na señor Diaz tambe pa elabora. Di su mes y Diaz aki. Dank je. Thank you. Ta señor David Kock, Mr. David Kock di David Kock Legal, hunto cu nos tambe, nos tin Michael Diaz, cu ta tambe conta nos un poco sobre e ta na cabes tambe di henter e acuerdo aki di bufete y aliansa cu ta tuma lugar na Aruba. Mr. Diaz, good afternoon, live in Enfoke. Tell us a little bit about the agreement. It's a very special moment. Yes, it's a special moment not only for David's firm and for our firm, but it's a wonderful opportunity to work with someone who I respect quite a bit. and have had experience of working with over the years to finally consummate our relationship to be part of the DRT Global Law Firm Affiliates Alliance. So we welcome David and his team. He's a high caliber lawyer. He's a high character individual. He'll be wonderful to be part of our DRT family. We're an international law firm. We have offices throughout the world. We have 33 offices around the world, and we're a full service firm. We welcome David. We've never had presence in this area, and so we look forward to assisting David and his firm be part of our alliance. Tell us a little bit about yourself and about the firm. Sure. As I said before, I began my career as a prosecutor with Janet Reno, may she rest in peace, a former attorney general. I was a prosecutor for a number of years, and we are, as I said, a full service firm. I've been running my own practice since 1998. It has grown to what it is today, which is Diaz Royce and Targ, DRT, Alliance, an international law firm. And we have offices throughout Europe. We represent some of the biggest and well-known companies in the world, and having a presence in Aruba and having a presence in other places that David and his firm service, such as Curacao, is very important to us but because of the nature of the cases that we handle. Now that you have service into the Dutch Caribbean island, what do you foresee for this firm? Well, I see lots of, we have a complete tax department and immigration department. And a lot of folks, in terms of their tax planning and estate planning and immigration planning, use places like Aruba or Curacao or for asset protection reasons. And so that leads into, for our other department, litigation and arbitration, an opportunity to service those practice areas that we're very well experienced in and very well recognized for. This firm is not it's highly recognized in the United States, headquartered here in Miami, but you also have offices around the globe. Tell me a little bit about these offices. Yes, absolutely correct. We have offices which are wholly owned by Diaz Royce and Targ, by DRT. We also have affiliates. David's office will be an affiliate of ours and be part of the alliance. We are a global firm. We're recognized as one of the top 100 law firms, not only in the United States, but in the world by Global Investigations Review. That's something I'm very proud of. And we expect to take not only our skill set and our experience, but also our culture to work together with David. What about services? Full service firm. We do everything from immigration, tax department, arbitration, litigation, white collar work, mergers and acquisitions, project financing, corporate, real estate. As I said, we cover all the practice areas, and all of our offices throughout the world try to mimic or have the same sort of practice area. So we're able to draw in a tremendous skill set, not only from the headquarters, which is Miami, but also from our other affiliates, especially, for example, our Brazil office, which is very specialized in mergers and acquisitions. So what we don't have in Miami, I can count on other offices bringing to the forefront. Thank you, Mr. Diaz. Thank you very much for your time. Yes. Pues, señor Diaz, nos tambe cu señor Kock, nos pasa na Spaña tambe un otro representante di firma aki pa conta nos. Feliz tardi, señor. Cuéntenos su nombre, su apellido. Buenas tardes, Javier Coronado, socio de la firma. Ok, cuéntanos un poco sobre la firma que va a pasar dentro de rato. La firma es una firma internacional que ofrece todos los distintos servicios a sus clientes a nivel internacional. Desde ahora, con la incorporación de David al estudio, desde más de 35 ubicaciones, oficinas, aliados en las distintas áreas, litigios corporativos, servicios de compliance, impuestos, inmigración, investigaciones y asuntos relacionados con el gobierno de los Estados Unidos. Ya, ¿qué se va a tratar no solamente del servicio, pero qué va a implicar estos servicios? Nosotros ofrecemos todos los servicios que se pueden ofrecer a los clientes como firma internacional, con abogados que tienen distintos perfiles, licenciados en distintas jurisdicciones, hablan distintos idiomas y tienen todas las capacidades y certificaciones en esas distintas áreas a las que me he referido antes, en asuntos de litigio, arbitraje, impuestos corporativos, compliance e investigaciones del gobierno. Ahora una representación en la isla de Aruba, muy importante. Es muy importante esta alianza con David para nosotros, para continuar creciendo nuestra presencia y nuestro alcance en el Caribe, en la región. Curazao, Bonaire, Aruba son centros muy importantes de negocios y para las actividades de nuestros clientes y desde hace un tiempo ya hemos tenido la oportunidad de conocer a David y a su equipo y seguramente con este nuevo paso en nuestra alianza pues vamos a seguir ampliando lo que le podemos ofrecer a nuestros clientes en esas ubicaciones y a los clientes de David eh, del lado de Estados Unidos y del lado de las distintas oficinas que integran nuestra alianza. Gracias. Gracias. Durante e dianan nos dilanti y tambe durante dia awe tardi nos lo tin entrevista tambe cu nos lo publica, nos lo tin nos lo a presencia di meester Demus Ehlers, tambe di presencia nos bay entrevist'e dentro di rato meester Vito Carlo y demas abogadonan cu ta pertenece na David Kock Legal. Pero esaki ta un poco di e cobertura aki for di Miami, Florida. Sigur un momento hopi special y bunita, pero hopi importante caminda cu pa prome bia na Aruba lo tin un representacion di un abogado, un alianza di abogado Mericano hunto tambe cu abogado local na Aruba. Danki, be pase bek Brian for di Miami, Florida. Mira aki ta mane den baseball David Kock a dal un home run ainda den left field ku center field nan ta wak pafó den kua kura e bala kai. Ta pa prome bia den historia manera ku Brian ta informa nos ku un bufete di abogado di Aruba ta ser un aliansa ku un bufete na Merka i ku lo traha huntu riba Manera bo sa, na Aruba tin hopi hotel, hopi kompania grandi merikano i hopi biaha nan ta sinti nan mes na kas ku un bufete merikano ku konosé nan leinan. Pero nan tin ku litigate i nan tin ku bai guera hopi biaha debatenan hurídiko na Aruba ku ta leinan hulandes ku ta diferente na leinan merikano. Tin un sistema di korte por ehèmpel ku tin un hues sinta den dje ku tin e último palabra. Na Merka nan tin un sistema di korte kaminda tin hurado por ehèmpel ku ta vota pa yega pa e hues por yega na un desishon. Kosnan diferente y hopi bia nan no ta comprende y awoki hunto cu David Kock cu por cierto algun siman pasa a haña Vito Carlo cerca den su bufete el a manda bisa holandes el a versterk e bufete cu ya caba tin Demus Ellis y tin un señora mas mi no ta corda nomber for cabeza un juffrouw awor nan tin mas abogado y nan por haci hopi hopi mas pa cual nos ta felicita e abogadonan cu ta sigui Progresá i desaroyá riba e mundu di abogasia i derechonan legal riba nos isla. Tin un or mas diesseis minüt. Nos ta bai kontinuá pasobra nos tin den studio tambe Carlos Beslip ku ta bai konta nos un tiki riba un camping di drum ku ta bai tin den e temporada di fakansi. Konta nos un poko e biaha aki kon e koki tin ka den otro. Ta manera ayer mi ta saka bo pa camp di aña pasá. Un aña pa asina ei. Sí, sí, well, Pero ainda falta. Sí, sí, sí. Un par di siman. Dos siman. Sí, e camp ta kuminsá dia kuatro di juli, sorry, dia dies di juli, ta kaba dia kuatro di augustus. E ta un camp di binti dia. E ta di ocho di mei pa diesunor di mei di meinta na Educampus den Cas di Cultura, des e edificio e edificio di Cas di Cultura na banda di dje. E ta un camp educativo, dus e mi ta exigi hopi di e muchanan, bo ta bin bo ta baha bo yu, nos nos ta bai siña muziek, siña diferente ritmo Instrumentonan di percusion. E muchanan ta siña masha hopi mes, nan ta siña leadership skills, nan ta siña problem solving skills, nan ta siña intercambia cu otro muchanan. Dus e ta, ma ma prome bia mi a haci camp kinan ta na 2009. Anto el a logra ta un succes na diferente manera. Un di e e succesnan ta cu ta tin spin off effect cu diferente hoven cu a bin haña nan prome les. Den den drum camp a bira semi profesional, profesional a bai studia muziek, dus e spin off effect ta hopi bon. Ya, ki edat, ken ken ta bon bini? Ah, e e edat ta di, mi tin dos grupo, un grupo di dies pa diesinco e otro grupo diesseis pa binti. Seis pa binti. I kon nan ta inscribi? Wel, nan na si bo bai riba mi Facebook bo ta wak e flyer. Anto tin number telefon 592 6449 esei ta mi number bo por manda mi un whatsapp ku tur e informashon ku tur e informashon den mucha anto si bo tin pregunta bo ta manda bo preguntanan anto asina nos ta hasiel. Ok kuantu kuantu luga bo tin kupo? Wel mi tin dos grupo anto mi mi focus ta no mas ku diesinku. pa kada grupo. Anto e ta e kosto ta ta 500 florin, pero m'a logra haña sponsors ku mi por a baha e e e e fee pa e muchanan, dus awe ta 250 florin. 250 florin pa dos siman? No, 20 dia. 20 dia. Cuatro. Casi tres siman. Wa, bo bo sa mi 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 no ke zona manera un politico whatever no, pero bo sa diferente bia boso ta papia di problema di hovennan, hovennan no tin nada di hasi kiko nan anto ora mi ta wak bo programa mi ta bisa e solucion ta ku e muchanan mester di recreacion sano. Bo sa muchanan mester ta bezig ku algo ku ta ocupa nan mente. Pasobra si un si un mucha no ta ocupa ku konan positivo. Semper lo ta ocupa. Si bo no duna nan espacio pa ocupa ku kos sano, e ta bai riba internet ta busca maldad pa. Si, of riba caya mes, muchanan ku no tin tolerancia, muchanan ta bira violento. Ora ora bo ta studia un instrument bo sa bo tin ku dedica na dje, bo tin ku bo tin ku practica, bo mes tin pasenshi. Entonces esey ta esey ta bleed over den e otro aspectonan di bo bida, no? Hopi bon, hopi bon. Awel, e ora e ta kuminsá, bo bisa fecha un biaha mas ruman? E ta kuminsá dia dies di juli. Dies di juli. Anto e ta kore te ku dia kuater di augustus. Anto djaluna pa djabièrnè, ocho ora i mei pa diesunora i mei. Tres ora. Anto tres ora, anto nan ta siña diferente aspekto di muzik. Anto dia sinku di augustus ta bai tin un presentashon di e pa e mayornan. Pa mira kon e yu a bai. Exactamente. Kiko el a siña. Si, exactamente si. Awel Carlyle, hopi éxito y danki pa bo bishita. Manera bo ta bisa ta un aña bai asina ke men nos nos ta por traha un afspraak dja awor kaba Pa otro aña. Pa juni otro aña atrobe bo ta Pero mi mag di bisa algo otro? Claro bo mag. Wa e e e awor ba dre ora ma drenta ba reclama mi algo Si. anto e e video Ivan a mande pa mi. Ivan a bisa mi wak check ku 24 ora pa bo haña un entrevista pa bo pa bo hake aan ku Jam. Claro. Pero e e entrevista ei nunca tuma lugar. Sí. Dus Mane, mi- mane ba scucha e video tampoco un yega. E- e- no, e video ta den den mi computer. El, Ami no, el, el a mi- keda den cloud. Sí, exactamente. Pero awor mi ta, mi ta pendiente pa, pa comunica cu mi Rugie pa, pa manda mi letter de cantica perdon, no? No, Hey! pordonami. Pa pordonami. Pa por- 1996. Ok. Pa, Basta aña pa, pasa. pa boso Pordona mi ku mi no manda koe pa boso. Sí, no, bo mand'é, pero lugar, ya bo sa unda bo mand'é otro bia, si bo ke pensá, se ta keda pegá. Kabayeronan masha danki pa bo. Ey, Kalai, danki pa bo tin. Pordona mi, ya, ta pa mi bo sta mand'é, ke men, pordona mi no. Bo ta, bo ta den klas ku Ursula bo, ruman. Riba un, riba un pordon bo ta aki. Kalai, danki pa bo Masha bishita. danki pa bo tempo. Ta Carlos Bislip. E ta un di e docentenan di muziekschool, pero experto den drums y e ta willing pa yuda bo yu eduke, dun'e un curso di binti dia, 250 florin so e ta, pero binti dia tur djaluna pa djabièrnè tres ora, esei ta un ganga. Pasobra ta hopi ora ta bai hinká den esaki. Enton di hasi uso di e manera ta bisa, bo yu keda kas henter dia riba Netflix ku TikTok, lag'e hasi algo útil den su vakansi y anto e siña Percusion, drums, etc. Ke benta den bo man. Mientras tanto djis aki rato, mama ku yu dede largo, hopi agresivo, a pone sla riba di Gershon di San Nicolas awe. E e, den Mabon Kavel, djis aki rato den Enfoke lo bo mira e imagennan aki ku nos ta bay tin pa bo kon kos a kana na Mabon Kavel. Kaya Magazina! Einan ta kaminda ku a tuma lugá. Djis aki rato den Enfoke. I aki rato nos ta konta bo tambe den Enfoke nos i konta bo ku gobièrnu di Aruba a bula afó den e kaso kontra Embassy ke men Desaroyo nobo. Desaroyo nobo. Gobièrnu a bula afó banda banda. Bo ta kòrda ku gobièrnu mentino minister Ursula Arends huntu ku su amigo Greg Peterson a kuminsá un kaso kontra Embassy i kontra Evelyn Wever-Croes komo Land Aruba. Awel, awoki nan a disidí ku mentí no kai afó i nan no ta demandá gobièrnu mas. Awor ta bira ABC Greg kontra Embassy Suites. I haya sa tambe kual polítiko ku ta un psikoloog mes mester di un psikoloog. Djis aki rato den Enfoke tur e konan aki bo ta bai tende. Pero promé ku mi bai nan shownan, mi kier akordá bo mesora pa bo Bai un rato e buska bo bot di zeta di candle oil. Boter kòrá tapa preto. Boter kòrá tapa preto. Esei te i esei ta candle oil. Den tur supermerkado bo ta haña candle oil. E mihó azeta pa motor di boto, pa transmission. Motor di auto, etc. Etc. Tambe mi kier a bisa bo cu Big Wheel Lottery ta bende bo bo catochi di dos, tres, cuater cifra cu premionan bon bon paga. Esey ta Big Wheel Lottery. Caminda bo ta mira e logo ey bo tin cu drenta pasobra ora bo gana bo ta cobra sigur. Ecotec tin servicionan di bari di sushi pa cas y pa negoshi. Haci uzo di servicio di Ecotec. Taco Bell ta bende bo bo taco, bo quesadilla, bo fiesta fry supreme y awe ta djamarzo. Si, awe ta Taco Tuesday. Taco Tuesday, bo ta cumpra un combo awe na Taco Bell y bo ta agrega un taco sabroso, hard taco, soft taco, pa un florin cu cincuenta cent. Pa cada combo cu bo cumpra, bo por agrega pa un cincuenta so un taco. Cu bisa awe ta Taco Tuesday. Bay cumpra di bo awe na Taco Bell. Pasa saboria taco pasobra Taco Bell ta na Santa Cruz, na Kinikini Building patras di Corte y tambe riba Sasaki y pronto na Palm Beach nobo nobo. Y si abo ta un hoben cu ke a haci un side job, Aserká Taco Bell. Nan ta duna bo un trabou pa asina bo por traha i tin bo zakgeld pa bo bai kumpra bo kona di skol. All to Car ta bende bo bo outonan eléktriko, outonan di koriente, bisikleta di koriente, stèp di koriente. Nan ta bende bateria pa outo, bateria pa trùk, taira pa outo, taira pa trùk. Tur kos nos tin pa bo aya. Scooter di koriente tambe nos tin. Esei ta na na All to Car ku ta warda ariba bo riba LG Smith Boulevard i tambe na Ponton 71. Primito Pest Control te raton matadó. Flit paden, flit pafó. Bo tin dolor di kabes ku insektonan, kakalaka, frominga, raton, djaka? Awal e ora ei Primito ta kla pa yuda bo ku e insektonan aki i eliminá nan kompletamente. Bo mes por bini na nos kiosko buska loke nos tin òf no bo ta yama nos, nos mes ta bin hasi trabou pa bo. Wine and Dine su restaurantnan ta warda riba bo. Surfside Beach Bar pa bou di kura di aeropuerto, un dushi lugá ban di lamá pa bo sinta. Bo ta haya tambe Café de Plaza, tambe ta un dushi lugá pa bo saboreá bo haring. Paskel, bo tambe dal bo haring? Leo Hermana Dale. I tambe bo ta kòrda ariba ke pasa e nan ta warda bo den Wilhelmina Straat. Awor ki nan tin mas mesa tambe den aire liber pa bo sinta rustig. Tambe mi kere kòrda bo pasa un rato na Hadi Kurari pa bo saborea un bon piská Of tambe na Mumba unda tin desayuno, almuerso, lunch, ya, y tambe cena, dinner, y e muziek tambe y ambiente cu ta bay tin sigui despues. Of bo ta bay na Fishes and More y tambe na Salt and Pepper. Salt and Pepper tin dushi desayuno tene, pasa bishita nan un rato. Esey ta restaurante di Wine and Dine. Y bo dentadura bo mester zorg pa e ta on. Y p'esey mes si bo djentenan haya un buraco ta molestia bo ta bay bo ta yene. Bo tin mester di ranca djente bo ta bay cerca Ernesto Bermudez y e ta yuda bo. Bo ke pone un corona, un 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 di porcelana, un implante etc. Bo ta bin cerca dje pasobra e clinica dental di mas moderno na Aruba. Ta di Ernesto Bermudez di Dental Solutions. Bo por yama nan libremente e temporada di vakansi. Hiba bo yunan, hasi nan djentenan. 585 32 55 ta e number di telefon. Airtec ta keda na Curiestraat 2, einan na playa, patras di Arcoiris Kleuterschool. Nan tin bo airco pa bo bin bishita nan un rato y cumpra bo airco y nos mes por deliver e airco pa bo. 583 Nuebe nuebe kuater kuater. Apex e cement. E cement di Apex ta e miho cement. Apex ta bende bo tambe santo pa basha, santo pa pleister, bloki y pavers pa bo drecha bo cura. Tuma contacto cu nan awe na Barcadera. Post Aruba NV tin un servicio corporativo cu entrega inmediato. Esey ta Post Aruba NV cu tin servicio di curir. Servisionan korporativo, servisio di bode ku proof of delivery, tur esei nos por hasi pa bo na Post Aruba NV. I tambe Blossom stay pa bo, kòrda ku Blossom stay pa bo pa asina bo kome dushi kuminda despues di sinkor di atardi te ku dies or di anochi. Esei ta ku Blossom, sinkor nan ta habri, bin den famia, si ta hende hasi aña, bin kome dushi, Blossom sta warda riba bo. Shornan tambe mi ker a bisa bo ku dia promé di yüli, djasabra awo, pa shet or di anochi, Ta bai tin un fundraising bingo, un fundraising bingo di Abigail's ku ta na kaminda pa Carnaval 70, na kaminda pa Carnaval 70. Esei ta Abigail's ku ta na kaminda pa Carnaval 70, nan tin un bingo pa rekoda fondo pa su preparashon den Carnaval 70. Dies florin e ta kosta, djasabra awo e e bingo ta bai ta i mi kier a bisa bo mesora tambe, mi kier a bisa bo mesora Ku unda bo por yama tambe si bo kier pa nan deliver e bingonan aki. E un akinan, e un akinan, e un akinan misora. E e un misora akinan, e eso si. E ta esnan ku kier e bingo karchi bo por kumpr'é na Setco Boulevard. Esta pa djasabra awo e bingo, pa djasabra awo. Setco Boulevard, Setco Esoville. Euro Queen Bingo Center, Shiribana Bingo Center, Sabana Basora Bingo Center y All in One Lucky Taurus. No lubida cu nan por deliver tambe. Kico bo ta warda? Bay busca bo di bo tambe pa asina bo tambe por ta un feliz ganador di e bingo aki. Pa e deliver bo por yama 593 4100, 593 4100 y bo carchi bingo ta yega Serka bo sin dolor di kabes. Esei ta ku e bingo. I gloria t'ei! Gloria, gloria! Kaminda bo por bo kaminda bo por pasa ratonan dushi komiendo un dushi kuminda na Olive Garden, na PF Chang, na Sizzle, pasa tambe for tren pan na Starbucks, bo por pasa tambe na Lettuce Eat kome kumindanan di caloria, bo mes sa caloria bou, pero saludabel. Bo por bai tambe na Pizza Pizza cu ta keda den ice cream, bo por wak un movie, bin wak movie y den tambe na Gloria, un lugar pa henter famia y amistadnan topa. Y e muchanan tambe tin stay and play pa nan hunga. Esey ta Gloria! Cu ban topa na Gloria, ban pasa ratonan dushi aya na Gloria. Un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolvi den un accidente, bo mester yama un seis sinku pa nan bin documenta e accidente y pa e proceso di seguro cana mas rapido. Tambe Smart System Security tin e alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. Yama nan, nan a haci un quotation pa bo, nan tin bon prijs y nan tin patruya riba caya tambe cu ta yega mesora. A to Z Roof and Home Restorations, bo tin problema cu bo dak di cas, dak di negoshi? Yama nan awe, e dokternan di decha dak, shete 41 48 dies. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa lasta bo container. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, pa basha edificio abou, bai cu tur cos. Tur esey ta parti di servicio di Atco Heavy Equipment. Yama nan awe. Y Sit on This di Office Systems, caminda tin bon servicio y amabilidad. Office Systems ta warda bo. Yega cerca nos pa asina bo cumpra bo Bo stul di oficina, caminda bo por sinta oranan largo, dianan trankil, sin cu e ta molestia bo lomba. Esey ta Sit on This di Office Systems. Tuma contacto cu nan, bay cerca nan, wak bo stul, sinta rustig y bo ta cumpr'e esun cu ta keda bo miho. CarQuest ta keda na Piedra Plat, banda di Eden Garden. Eynan ta caminda bo por cumpra tur loke bo mester pa bo auto. Tapijt, wiper, kosnan pa service bo auto, piesanan ku bo ke order afó, nos ta manda busk'é, si bo no por haye na Aruba i bo ta haye tambe pa bo bo koi kore subi kaminda bèk. Esei ta na CarQuest. Bin bishitá nos un rato, kaminda bo ta haya piesa, wiper, bombiyo, tapijt, kos pa laba auto, oil filter, fuel filter, tur loke bo mester. Fast Ticket den Branch, Fast Ticket den Branch ta kaminda abo por yega. Anto papia ku hende i kumpra un ticket. E ta guia bo, e ta buska un ticket na un bon prijs pa bo. Tur esei ta parti di servisio di Fast Ticket den Branch ku ta keda na LG Smith Boulevard, pariba di Wendy's Boulevard, pabou di Digicel Boulevard. Einan ta kaminda ku e ta keda. Ta un di e únikonan ku bo tin hende no. Mayoria aerolínea no tin un oficina mas na Aruba. Anto ora ki ta pasa bo a boek un kop bo ke cambia fecha of bo ke cambia e cambia stoel cambia kiko bo no tin un hende fisico pa bo papia cune tur kos ta online. Call center bo tin ku yama bo tin tres ora Tarda largo. tres ora bo wara. Akinan bo ta bai directamente na oficina un hende ta papia ku bo y un hende ta bai yuda bo. Esei ta importante. Ke men esei ta e e new game e new name of the game. I kòrda tambe ariba Inter Island Express di fast ku ta hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Shownan tambe no lubida ariba Eco Gas cu tin bo boter di gas ta warda riba bo. Bo boter di gas esey ta di Eco Gas. Si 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 e ta keda net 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 e na Ponton Tanki Flip drive thru ta habri. Bo ta paga na bentana y sigui bo caminda mesora. Esey ta cu Eco Gas cu tin bo boter di gas. Nan ta bo ta paga na bentana nan ta Yuda bo baha bòter, pone un bòter yen pa bo sin ningun problema. No lubida, esei ta ku Eco Gas ku tin e servisio aki pa e komunidat di Aruba. E tambe shownan Kampion ta warda bo ku e piská, no lubida e piská kòrá di plato, bai na kareda bai buska di bo promé ke kaba. Piská fresko, e boto di yega na Wafi Rancho, e pirata blou a yega. Ku piská kòrá i nan ta warda riba bo na kampion si bo yo pika temperá tambe tei bo ta haya bo ta haya e mulato na mochi bunita mochi bo ta haya mahi mahi tambe dorau filet di tuna i pasa un ratu nan ta warda riba bo pa bende bo e piská fresko manera semper e manera bo a bisa awor ei nos tabata Na Sabaneta, atencion e departamentonan di gobierno cu ta atende cu limpieza. Por fabor, pone atencion riba esaki pasobra esaki ta trabou pa bosnan. Ok? Na Sabaneta, na Yara Complex. Na Yara Complex tin un situacion cu habitantenan ta pidi pa instancianan por fabor Dal un clean up ki banda. Sa Aruba ta birando hopi sushi. Cuida foyo. Si, si, pur ta con aki. Blachi mata. Sa ke ta areanan cu den e temporada di gobernacion di avp nan a duna un un drecha completo. Pero awor aki e mantencion si a keda atras. E limpieza etcetera. Ta pidi. Nan a core cu tur e plugnan no. Asi, esei mi ripara. Dor cu nan a mane move cu e plugnan awe bo ta mira cu yen di area cu tabata worde manteni. No ta limpi mas. Wak cosa ki mahos. Esaki ta na Yara Complex, Sabaneta. Por fabor, e hende bitantenan ta suplica pa dal un clean up e bandanan. Por fabor, tira un bista. Esaki ta banda di Xavier University. Atrobe mi ta bole pidi. E ta keda den Weststraat. Weststraat, pabou di Xavier University. Hende no por cana, habitantenan no por cana. Esaki tambe ta trabou bon ploeg bin atende. Por fabor, señores, ta habitantenan pagador di belasting ta pidiendo, por fabor. Nan ta cana riba caya cu tur consecuencia cu esey por tin. Correctamente. Esey a ser yen di yerba. Esey ta un tambe. Por fabor, nan ta pidiendo. Tambe na e Nieuwestraat na San Nicolas. Nieuwestraat, e kaya ora bo yegando Imsam na San Nicolas via Pastoor Hendrikstraat ku pasa C pasa FTA bai ariba pa bo pasa Imsam pero prome ku yega Imsam bo tin ku bo bai links di nan ta Nieuwestraat. Akinan tambe nan ta pidi pa por fabor Duna un man, matanan ta cruz riba caminda, wak con mahos aki. Anto e habitantenan di San Nicolas di The Forgotten City door di e gobierno aki pasobra ni un proyecto nan a traha na San Nicolas. Nan ta pidi si por fabor si kier esaki bosnan por drecha, haci limpi, manda un ploeg bin atende cu e situacion cu tin aya na San Nicolas. Por fabor, ta un peticion cu ta bin di parti di e habitantenan di San Nicolas, di Nieuwestraat, pa bou pa prome cu Imsam, lora bay links, bay of bay nort, bay nort, si bo ta bin djabou bay links, si bo ta bin djariba bay rechts, pero bay nort, anto eynan ta caminda e situacion ta. Ta peticionnan di pueblo, habitantenan di San Nicolas, pasobra aparentemente gobierno no sa unda San Nicolas ta keda, solamente ora di campaña mep ta yega na bo porta, voor de rest nan sa unda San Nicolas ta keda. Ya. Ke men esei ta algun dje lugánan ku mester di atenshon i nos ta pone awe pa bosonan. Nos ta bai hasi un entrevista i ora ku nos kaba ku e entrevista aki nos ta bai pasa e parti di atenshon di mama ku yu. Anto bo mester wak kon rabiá nan ta ta. Nan a pone sla ariba nos amigunan di Rishershi nan di San Nicolas. Ta kua Richard? Pasobra e nan e nan Richard nan ku ta tuma sla. Awe Robbie Marsden entre otro a hasi un kos ku masha ten en ta hasi. Ta kos ku bo tata ta hasi kada rato den pa ya. Kiko esei? Sake beli. Ama kere ku di beli man. Mi tambe a kere. Pero awe mi a mira Robbie ku su beli den man ruman. Ke men si Robbie Mars a saka beli. Robbie bo spanta? Hesus! Awel pa un motibu el a sak'é pasobra. An beli sali frustiá frustiá. Mama! i yu muhé a lanta ku recherche, pasobra nan a bin buska nan pa dede largu i pa destrukshon. I nan a insultá un di e recherchenan segun mi ta kurtar den un forma kruel, ku nan a koba su mama shemil biaha. Anto e video ei live nos tin'é, pero nos tin mester pipe shemil biaha. Si no ta sere radio Pero ta mini bon pa ku nos tur. tres'é ku net sound pa bo me mira e komportashon di hendenan den Kaya Magazina na Mabon Cabo. Djis aki rato nos ta bai tres'é pa bo i nos tin tambe e parti ku Patrick ta sabori riba e desaroyo nobo kaminda ku Greg Peterson a bira ta goberná tempi avp i tempi mep awor tambe. Bo ta buska guera ki hamber. No, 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 ami ta bèrdat ami ta papia. Pero esei te. Pero bo ta spanta si, pasobra nan di kuné bo bai korte un tin gobièrnu. Bo ta keda ku bo bula Davy, pero bo ta keda sin ministro. I awe tambe nos tin un kanshon spesial. Djis aki rato bo tene kanta. E ta kla kaba ku imagen i todo. Nos tin bo kopa, bo kla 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 kaba aki. E ta den fòrnu. Pasobra ora bisao para mane hòmber, bo ke hunga polítiko, pero bo no ke para mane hòmber. Bo ta tira un blòf. Bo ta meskor ku kamperveen. Ta ki Nelson ta bisa ku e lagadishi, e lagadishi no por bisi No karson. planta, No, ah bo no no? por bisi karson. Paso e sa den kua banda di pia e ta hinka su su rabo. So lagadishi tin un rabo, pero karson tin dos pia, no. Ke men p'esei lagadishi no por bisi karson. Awor e ora bo tin ku bisi un saya, paso ta un pasá. Onde? Pasobra karson bo tin ku bistié, anto ora bo mara bo faha, bo mester tin wes i lomba pa bo faha wanta na dje. Ba bai tira un blòf. Pasobra bo bai tira un blòf. Mes ku Kamerveen ku e di pull de plug. Ata bata ki tanchi Eva sali riba bo, bo bin po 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 Bo po bateria po baha. po po. Bo ta meskos e machine di Pac-Man. Ya, awo Awor ta kue di perde men di kara tin kinan ke men p'esei tin biaha miho bo buska e guera ei si bo no por yega e final si bo no sa e end game no starte lag'é lag'é gewoon handle e kopa den bo bai laga Greg ku Geertrap manda riba bo mas bai korte pasa berguensa gobierno lanta kaso kontra meun gobierno ora nan a bisa bo ruman bo por awor e kos a kaba na aros kon koko. Pero bo kanshon t'ei aki rato. Señor Eman, felis merdia. Konta nos kiko ta pasando den Parlamento, bo tin algun preokupashon ku bo kere trese Mi awe ta mira ku trofe? Hulanda ta druk bezig. Mientras ku aki na Aruba nos ta papiando di Dimas, na Hulanda ta papiando di kos serio den Tweede Kamer. Korekto. Nos a kombersá ayera. E intenshon di e enkuentro awe ku bosonan tabata un rato pa pone atenshon riba e echo ku durante di e enkuentro ku e gremionan komersial ku nos a solisitá Nos a mira ku praktikamente tur e gremionan a mustra un inkietut grandi i a bisa ku e BBO aki ta bai ta devastador pa Aruba i e motibu ei tambe a pone mas importansia ainda riba e echo ku ora ku nos a solisitá pa skucha gremionan, nos no a solisitá pa skucha gremionan komersial so, nos a puntra pa skucha gremionan den nos karta ku nos a manda dia bintinuebe. Ate ki 29 di mei nos ta puntra pa skucha gremionan komersial, pero gremionan sindikal tambe i sigur opa ku ta representá penshonado. Pakiko, Patrick Speed? Pasobra si bo mira kiko ta bai ta e impakto di e 7% aki na frontera, finalmente ta nos konsumidornan, nos penshonadonan ta bai paga p'e. Anto kon por ta posibel ku nos konsumidornan, e trahadornan di Aruba, 70% empleado di e pais aki i un otro 20% ku ta penshonado den e pais aki, no ta wòrdu skuchá pa un lei ku ta bai tin impakto direktamente riba nan. I na final di e reunion mi a lanta para i puntra e presidente di parlamento ku nos a pidi reunion tambe pa skucha gremionan sindikal i gremionan di representantenan di penshonadonan i E señor a wak mi den mi cara y el a bisa mi, na aña 2025 mi ta yama e reunion ey. E inquietud ey comparti ayera cu cu Sweet tambe a invita mi pa ta aki. Pero mientras tanto, prome cu nos bay den detayes di esaki y su seriedad, un otro tema cu a surgi ta e tema di e mocion cu a caba di wordo acepta den Tweede Kamer na Hulanda, caminda cu manera ta bisa un kamer breed a vota pa un strafrente pa Aruba si en caso cu Aruba no cumpli cu e Rijkswet. Y ta importante pa un rato nos para keto na pakico awe nos tin un Rijkswet, pasobra algun aña pasa. Bisa desde ora ku nos a drenta gobernashon na 2009, Hulanda tabata lobby ku Aruba, ku mi persona, pa meskos ku Kòrsou tin un Rijkswet Financieel Toezicht, pakiko bosnan tampoko no ta tuma un Rijkswet Financieel Toezicht? I no un bes, ta hopi bes mi a bisa e mandatarionan hulandes ku nan a haña e derecho ei for di Kòrsou pasobra nan a duna Kòrsou kuater milyard di florin di skuldsanering. E ora ei lógikamente Hulanda bisa, ma sania bo debenan pa bo, awor mi ke kontrolá ku bo no ta bai krea debe nobo i for di negosiashon ei a sali un Rijkswet. Na momento ku Hulanda a bisa oké, Bos no tin Rijkswet, pero bos tin problema pa akseptá ku den henter Reino, pasobra pa Hulanda tambe tin norma di presupuesto pa pone normanan ku ta bisa ku un presupuesto no mag tin un deficit mas grandi ku tanto i den tanto aña bo tin ku yega na un balanced budget. Nos a bisa ku esei nos no tin problema, pero nos mes tin ku regl'é i nos a pone den un landsverordening. Landsverordening ke men un lei ku ta pasa den Parlamento di Aruba, ke men dia ku no mester mas Parlamento di Aruba por bisa oké nos a kumpli. Nos ta cambia landsverordening y semper nos kier a hinki den nos constitucion un tipo di budget controle cu parlamento ta haya un forsa grandi pa un presupuesto cu no ta cumpli cu un balanced budget y ora mester dos tercera parti. Esey ta e pensamentonan cu nos tabata tin y den negociacionnan cu Hulanda y finalmente mi ta corda un encuentro cu Prome Minister Rutte, nos a pasa tres dia hunto den un delegacion representando Reino na Panama y Hulanda tabata kier un Algemene Maatregel van Rijksbestuur, Hulanda tabata kier un Rijkswet, ma bisa no, nos no tin e mesun situacion cu Corsou, no tabatin schuldsanering pa Aruba, nos kier si pa tin normanan pero nos ta bay pasa un ley, un landsverordening cu a bira e LAFT, cu a bira e landsverordening. Kico a pasa den e CFT acuerdo aki? Ta tin poni ku den tres aña e ta terminá, a ménos ku ainda bo no a yega e norma. Ora ku nos gobièrnu a bai i a bin e gobièrnu di mep i den tres aña no a logra ainda pa yega e norma, a negoshá ku Hulanda ku ta bai simplemente prolongá e lei di Aruba, e landsverordening ku nos a laga atras. A bin un wega di dos parlamentario di mep cu a bisa cu nan sin ta acepta cu Hulanda tin nada di bisa etc etc mientras cu Evelyn Wever Croes a firma cu ta bay prolonga e protocol el a permiti pa dos parlamentario di dje traha algo full otro cu a kita tur e poder cu Hulanda ta tin pa para tambe como partner den Reino pa supervisá si nos ta logrando e presupuesto balansá aki. Anto esei ta e momento ku nos a haña un kiebra di konfiansa ku Hulanda pasobra Hulanda ta bisa tene un prome minister ta firma algo pasobra dia ku amba firma tambe pa e protokòl ei un ta simplemente bo ta bisa bo parlamentarionan nos ta bai pasa e lei nan tambe ta bisa no mi no kier Hulanda tin nada di bisa pero abo ta e prome minister ku a firma Pa esei ku abo tin ku tuma responsabilidat. Den momento ku bo parlamentarionan bisa bo ku algo ku bo a firma no ta bai pasa parlamento, bo tin ku bisa nan bo sa te aki nos a yega i yega pasa ku mi, lei pa bezuiniging di e posishon rechtspositie di politikonan. Tabatin politikonan den nos partido, den nos parlamento ku no tabata di akuerdo i a firma un protokòl ku nos ta bai introdusi Aumento di penshun pa politiconan meskos ku ciudadano, nos ta bai reduci e compensacion pa politiconan y si mi colega parlamentarionan no ke pas'é, ku tur respet, ku tur amor mi ta bisa nan te aki m'a yega. Y meskos señora Evelyn Cruz mester a hasi, dia ku Rocco y otronan a bisa boso kiko, mi ta bai cambia ley aki, mi ta tene mi firma, mi firma ta bou dje. Ke men mi credibilidad, credibilidad di Aruba ta na wega. M'a firma cu mi ta bay pasa e ley aki, awor boso bay hunga wega, ami ta haci manera mi no ta wak. Como no ta wak? Bo no ta parti di partido, bo ta wak toch? Bo no a para pa yama nan den un reunion bisa nan wak. Boso tin boso derecho, boso ta parlamento, pero ami a firma, ta mi cara. Ta e moral di e prome minister e ora ey mester mustra cu Aruba tin palabra como gobierno y no a mustra cu tin palabra y di e dia ey nos tin un desconfiansa di Hulanda, Hulanda bisa basta wega y un landsverordening mas pa Aruba, Rijkswet nos kier y awor kico a pasa atrobe Evelyn Wever Croes a duna aprobacion ta bin Rijkswet y awor ta alarga e cos aparentemente y Hulanda awe a pasa un mocion y bisa si Rijkswet no bin Nos ta bai haña no únikamente nan a bai pidi kwijtschelding, nos ta bai haña un strafrente. ariba e mil miyon florin ku nos a firma, ku nos a fia di Hulanda. Ku mester paga na òktober. Ku mester paga na òktober. Ke men un situashon ku bo ta mira ku Aruba praktikamente no tin un gobernashon ku un vishon, ku kapasidat pa hiba un deliberashon madurá na nivel ku mandatarionan hulandes pa por yega na akuerdonan ku ta satisfasé e futuro di e pais Aruba. I Patrick hopi bes ami ku bo tin bes kinan tin un schermutseling chikito riba e landspakket ku mi ta bisa bo e landspakket ei nos ta bai renegoshé dia ku nos ta den gobernashon pasobra e no ta written in stone e ta skibi riba papel i e ta skibi riba papel esei ke men si e tin kosnan aden ku no ta bon pa Aruba i tin hopi kos ku no ta bon aden pa Aruba laga nos papia riba e reforma fiskal ku tin den parlamento na e momentonan aki di e 7% esei ta un baby di e landspakket. E ta un baby di e landspakket den cual henter e gobernacion aki a bay di acuerdo, pero tambe miembronan di oposicion. Laga nos ta hopi duidelijk den esey, pasobra tin biaha nos tin fly by nights ta lanta aki, lanta aya, cu tambe ta pretende cu politica nobo, politica diferente, etc. Nan tur a bay di acuerdo cu e landspakket y awe nos ta biba e consecuencia di e landspakket ey y pa e motibo ey e unico partido na Aruba, e unico partido na Aruba cu por bay Hulanda y bisa Hulanda mi ke renegoshé, ta esun cu a bisa cu e ta mira cu e landspakket aki no ta bon. Y p'esey nos ta trahando duro pa haña un mandato den nos comunidad pa hunto cu gremionan, gremionan sindical, gremionan comercial, manera avp ta conoci p'e, bay Hulanda, hiba un negociacion nobo, no guera manera cu awe nos tin cu nos ta bay haña strafrente, negociacion mescos cu nos a haci e tempo ey cu señor Rutte cu el a bira un landsverordening, mescos. Un negosiashon asina ku a trese TNO na Aruba, ku a trese KLM bek na Aruba, ku a trese Scheepvaartschool Rotterdam na Aruba, ku a trese Rietveld Academie na Aruba, por sierto tur a bai bandoná nos desde momento ku Gabinete Wever-Croes a sinta. I awe nos ta biba e konsekuensia di falta di palabra, di falta di vishon, di falta di madures i awe tin un strafrente ta kòlga ariba nos kabes. Nos no ta kere ku ta yega asina leu, nos kere ku señora Evelyn Wever-Croes awor ta bai kore sali na kareda. Mara nos den Rijkswet aki, ku sigur tampoko no ta bon pa Aruba, pasobra den Rijkswet aki no unikamente ta mará e normanan pa e presupuesto di Aruba, pero ta poni tambe ku e mesun instansia aki ku ta kontrolá e normanan ei, ta bai kontrolá uitvoering di e landspakket. Pasobra ora esei nos yega un tiki mas leu, nos yega mas serka di loke Patrick su inkietut ta ku nos por kambia kos. Pasobra una bes ku landspakket haña un grondslag den Rijkswet, Nos ta hopi mas leu di kas na e Awor momento mi ei. ke, mi ta gusta papia ku bo, aparte ku bo ta politiko, bo ta un persona ku a sigui historia politiko hopi di serka. Awor señor Eman, abo ta Rutte i e problema ki ta bin riba bo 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 lèsenar. Aruba firma dos tres bia akuerdo, promesa, Aruba un kumpli ku nada. I awor ki nos no ke paga e mil miyon. Awor ta bin un Eman bisa bo, no, ban renegoshá. Pero nos nos no tin un track record, nos nos no a demostrá mihó. Kon bo tin konvensé Hulanda pa apesar ku nos no a kumpli, awor sí nos tin kumpli? Nos a bai mustra Hulanda ku lokual Hulanda a hasi ku na momentonan krusial ku henter mundu tabata biba den un inseguridat enormemente grandi, tur mundu no tabata sa Kon nos ta bai surpasá e reto di Covid? Ku nos tabata tin un lockdown. Aruba ta dependé 90% di turismo. Nos tabata tin un lockdown kasi un aña. Nos a kohe aeropuerto sera na slòt. Tur negoshi na Aruba a sera. Anto den e periodo ei di desesperashon, di lomba kontra muraya, Hulanda a bisa a ta plaka aki pero bou di e kondishon aki. E kos ei ta totalmente inakseptabel. I mi ta kere kualkier prome minister Rutte òf otro lo akseptá Ku kondishonnan poní bou di un situashon asina, moralmente ta totalmente inakseptabel. I e momento ei, naturalmente, bo tin ku duna garantia. Bo no por bai i bisa kita e e Rijkswet aki òf ku bo. Nos semper a bisa, tene kontrol ariba normanan, pasobra tin bes ta tene si polítikonan ke kontrol. Nos mes a traha e lei pa tin kontrol ariba e normanan di. Financiën di locual ta presupuesto di pais Aruba, pasobra ta conta pa Hulanda tambe. Den Europese Unie Hulanda tin cu cumpli cu cu balor. Y e cos aki ta bay conta universalmente. Pakico? Pasobra economianan di mundo ta acopla na otro. Ora un haña grip of nister kinanan un otro ta haña kentura e bandanan. Ke men ekonomia mundial ta pega na otro i pa e motibu ei paisnan mester ta tiki mas den koordinashon i harmonisashon i sinkronisashon ku otro ora ku nan ta duna impulsonan ekonómiko of ora ku nan bai kòrta. Pasei hopi bes bo ta wak ora ku Merka ta bai kambia su areglonan pa lokual ta invoerrechten riba produktonan, nan tin ku negoshá ku Union Europeo pasobra e por afektá ekonomia di Europa. Mundu su ekonomia pasobra di globalisashon ta pegá na otro, p'esei e impuestonan ku nos ta pone òf e forma ku nos ta duna kuadra na nos presupuesto ta temanan ku bo ta diskutí den Reino. Lokual señora Evelyn Wever-Croes a hasi ku ta totalmente inakseptabel, ku nos tata, nos abuelo, nos tatarabuelo i sigur esunnan di mi ta bòlter den nan graf ta ku a duna Hulanda poder pa disidí ariba enseñansa di Aruba òf ariba azv. Hulanda su ambtenarnan na Hulanda ariba veertien hoog den e gebou unda BZK ta sinta einan, nan no sa ku na e momentonan aki ora un grandi ta bai botika i ta bai buska su sinku remedinan, e botika ta bira bis'é, bo sa dos so azv ta paga e tresnan ki nos no ta paga. Anto tin un kantidat, mi ta haña botikarionan ku ta yama mi. Ku lágrima na nan wowo, pasobra nan ta kere ku e grandinan no ta ni realisá ku e dos ku nan laga atras tin di haber ku kontrol di e otro dosnan ku nan ta tuma. Nan ta poniendo nan bida na peliger. I e ámtenar ku ta sintá veertien hoog na BZK ei no ta biba ku e dolor ei. P'esei, temanan asina nos tatarabuelonan mes ku tabata hendenan hopi Racional, a pensa nos tin cu keda cu Reino. Tur rond den Caribe ki hendenan tabata pidi independencia, nan tabata bisa no, nos tin cu keda den Reino, pasobra nos ta mucho chikito, nos mester defensa, nos mester nacionalidad, nos mester e reglanan cu ta duna cuadra na nos estado di derecho, nos democracia. Pero ora ta trata di cosnan cu directo cu nos ta mira, mescos cu na Hulanda, e cone ta worde regla den un gemeente. Pasobra e minister hulandes no ta wak, e burgemeester ta wak, e wethouder ta wak. P'esei tin kosnan ku ta wòrdu geregel den gemeente, kaminda ku esun ku ta wòrdu gekozen den gemeenteraad i e wethouder ta wak doló di hende tur dia. P'esei e kosnan ei no ta wòrdu disidí na Den Haag. I nos a pasa kosnan ku nos tin ku disidí aki, ku nos ta wak tur dia, doló, bijstand ta sufisiente? No, e no ta sufisiente. Poder di kompra sufisiente? No, e no ta sufisiente. Kiko Banko Sentral ta bisa? E temanan ei nos no mester a entregá nan na man di Patrick, si bo sigui un tiki diskushon na Hulanda mes, tin diskushon awor si e gobernantenan ta goberná òf ta e ámtenarnan ku ta hopi isolá di e realidat diario. Pero, señor Eman, abo ta papiando riba e pueblo. Mi ta komprendé pasobra bo ta sali pa e pueblo. Pero abo ta Rutte i bo ta haña un gobièrnu di Aruba, den e kaso aki ta mep, pero un gobièrnu di Aruba ta bin serka bo i ta fia mil miyon, un milyard florin. Anto awor e ta bisa bo e no por paga bo, pero ora bo wak Nan ta lease auto di 150 mil florin pa kore den dje. Nan ta sigui lease edifisio nobo. Gobièrnu no ta baha su gastonan. Anto yori ku ki kara nos ta pidi Hulanda wou pa pa kwijtschelding of kon? P'esei bo mester tin outoridat moral sí. Ora ku, por ehèmpel, mi a daba un un eksèmpel, ora ku nos a negoshá ku ámtenarnan ku nos tin ku hasi algu ku e penshun ku nos tabata tin di afa, sino e ta derumbá ku nos tin ku pone ku e no ta eindloon mas, ku e ta middelloon. Pareu ku esei nos a bisa tambe nos ta bai hasi algu ku e penshun di e polítikonan. Pasobra pa bo tuma desishonnan difísil, bo mester kuminsá na bo mes. I esaki no tabata fásil, kambia e bezuinig, e kambio di e rechtspositie di politieke ambtsdragernan tabata un Caida basta grandi pa locual tin politiconan na Aruba cu a bay cu pensioen di 45 aña, nan tin 30 aña caba canando rond den den mundo ariba pensioen. Asey tot a locual e pensioen di nos como politiconan tot ta. A nos a cambi'e. Nos a cambi'e pasobra nos a bisa si bo ta bay pidi. Ba cambi'e pa kibra mep. Dos miembro bula fo'i. Pero mi tin coleganan tambe poco rabia awo. Bo ta na 60 aña pa e pueblo y e ambtenarnan tot ta na 55, nos mester a subi'e por lo menos na 60. E ora ei bo mester hasi kuminsá na bo mes. Anto, pa kontestá bo pregunta, bo tin ku bai Hulanda i mustra bèrdat kiko bo mes ta hasi na bezuiniging den bo presupuesto, pero bo tin ku mustra Hulanda tambe ku bo tin un vishon ku ta duna nan e satisfakshon i e sertitut ku bo ta bai hiba Aruba na un next level. ku ta pone ku Aruba por kumpli ku e debe ku Hulanda, ku Aruba lo sigui krese. I ei ta unda mi ta kere ku na momento ku e gobièrnu aki bai Hulanda, nan no tin un verhaal, nan no tin un visi, nan no por splika, bo sa, mi mi no kier bai den e richting aki di tuma tur e konan aki di boso, pero e richting aki ku mi ta bai, ta bai krea un desaroyo ekonómiko, ta bai krea un prosperidat kompartí, Aruba ta bira un pais hopi mas sólido, pasobra tur hende ta partisipá den kresementu ekonómiko di e pais i dor di esei tin mas konfiansa, tin konfiansa pasobra na e momentunan aki manera ku Banko Sentral a bisa konsumo ta kai privá, konsumo públiko ta kai, invershon ta kai, no tin konfiansa. Esaki ta loke e rapòrt di Banko Sentral ta bisa pa aña 2023, Patrick. Kon nos por bai Hulanda ku un rapòrt asina ku ta bisa ku no tin konfiansa den e gobernashon aki, ku na e momentonan aki e pueblo ta bibando ku un retraso grandi ariba nan poder di kompra, e e empresarionan no tin konfiansa den e mundu di invershon, a base di e realidatnan aki nos por bai Hulanda. Pero si nos bai Hulanda ku un dokumento ku ta karga dor di tur instansia, sindical, comercial na Aruba cu ta duna un vision di con nos ta bay saca Aruba padilanti cu hustamente door di haci locual e vision nobo aki ta presenta ta bay haci cu nos por paga mas lihe e debenan cu nos tin cu Hulanda y ta bay haci cu e pais cu ta paga ta un pais mas solido, un pais feliz den cual tur hende ta kere den su futuro locual no ta e caso aki. Entonces asina mi ta kere Patrick nos lo por convence Hulanda pa cana un otro direccion. Señor Eman, cu loke bayendo na awe, e Tweede Kamer pasa un mocion kamerbreed, ke men mayoria den Parlamento di Hulanda di acuerdo pa Aruba haya un, nan ta yam'é un un straf, strafinterest, Riba dje. Riba dje, ke men nos si paga loke mercado internacional ta pone y riba dje extra, pasobra nos no ta pasando e e raft. Awo, señor Eman, e raft, bo tin mil motibo dicon no tum'é, pasobra e berdad e ta e tin e ta bin cu repercusion. Kòrsou ku Sint Maarten tin nefe dies dies dies. Uno. Esun di Aruba ta bai ta otro, no Patrick? Esun di Aruba ta bai tin den dje tambe ku e mag di kontrolá e landspakket. I Esei Kòrsou no tin. Esei Kòrsou no tin. Pasobra Kòrsou tin nefe Sí, Kòrsou tin nele ku nan tin ku kumpli ku e normanan di e presupuesto. Pero nan no ta kumpli kuné. No, bon. E debe eksterno di Kòrsou a bai sky high bèk. Ke men ku Hulanda. Kòrsou ta sigui di ta Kòrsou i ta den segun mi Kòrsou ku Sint Maarten men krusada ku nos siendo ku nan a haña kwijtschelding na dies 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 nos no haña na djoseba ocho di seis. Patrick, semper na Hulanda tabata tin un pensamentu ku tur respet pa nos otro islanan ku Aruba ta distinto. Tabata tin un respet enormemente grandi ku Aruba houdt zijn eigen broek op. E palabra ei tabata tur kaminda. Unda mi bai Aruba houdt zijn eigen broek op. Pasobra Aruba no tabata bai kada rato mendigá na Hulanda. Al kontrario, tempu di Henny Eman nos a yega na un akuerdo kon nos ta bou af e ontwikkelingshulp i nos a hink'é den un modelo muchu mas madurá ku tabata ta e struktura huntu ku AIB ku e Fondo di Desaroyo di Aruba. Ke semper tabatin un konfiansa na Hulanda ku Aruba, en todo kaso durante e gobernashon di avp, tin un vishon a base di kual e ekonomia di Aruba mes ta produsí rendimento pa Aruba por kumpli ku su debenan ku su obligashonnan, pero tambe kumpli ku e estado, e pais, un komunidat desaroyá na e nivel ku Hulanda ta kia. Patrick, no ta por nada, i ku den tur humildes mi ta bisa bo esaki, un tin un pida baranka den mundu na Hulanda ku Hulanda no a manda mi pa bai presentá kon Aruba ta birando e pais modelo den sostenibilidat na mundu. No únikamente den modelo den sostenibilidat di energia ku nos ta kana padilanti i awor ta patras nos ta kana, I pero den un pais sostenibel kaminda ku tabatin por ehèmpel diálogo sosial. No ta un kos ku den tur e region aki nan konosé. Ku un gobièrnu ku diesdos asiento ku tur legitimidat pa tuma desishon su mes bisa no, mi ta entregá parti di mi poder pa mi mes disidí pa mi haña un brede draagvlak den e pais ei. Hulanda tabata kita pèchi pa e kos ei pasobra Hulanda a introdusí poldermodèl na mundu. E echo ku un di e islanan Holandes Karibense a tuma over e inspirashon aki di Hulanda. Tabata un pride moment pa Hulanda. Nan tabata despleg'é rònt di mundu. No tabata tin un un etalage, un kaminda ku nan no kier a presentá e gobièrnu di Aruba, e gobièrnu di Mike Eman pa presentá un pais sostenibel, kaminda ku ora bo desaroyá ekonomia, Hulanda tabatin hopi rèspèt pa e echo ku nos mes a bin ku un penshun general pa tur hende. I un hende pone den un papel ku nos mester bin ku penshun general. No tabata tin un landspakket a bisa ku nos mester a reformá AOV pa keda sostenibel. No tabata tin un landspakket ku a bisa mester a reformá APFA, ta nos a hasié. Ke men Hulanda tabata tin un rèspèt p'e sentido di responsabilidat i vishon i kapasidat pa nos por a haña henter e pais aki huntu bayendo den un direkshon ku tabata tin un kresementu impreshonante den kual henter e pais aki tabata partisipá pa den sinku aña nos a derumbá den un pais ku ni mantenshon tin manera ku Speed a bisa Korektamente awor ei ni mantenshon. Ke men, nos por traha henter un MFA, nan no por ni chapi e yerba rònt di dje. Nos por traha henter un infrastruktura di un kaminda, nan no por ni zòrg pa muha e matanan. Esei ta e tipo di gobernashon ku nos tin na e momento aki. I un gobernashon ku e tipo di inkapasidat aki no ta bai tin e kredibilidat na Hulanda pa kambia e direkshon i deskonfiansa ku tin awor den gobièrnu hulandes i den Tweede Kamer. Mike Eman, abo no a conoce un coalicion. Semper bo a goberna bo so. Pero bo ta mira problemanan di coalicion, nos a bibando e bek awor aki. Si, y y por ta e fiebre cu cu nos comunidad tin cada bes cu bo ta tende partido chikito aki, partido chikito aya. Calke hende cu habri un buki di historia di Aruba sa cu cada bes cu nos tabatin coalicion ta Desaster nos tabata tin ku partidonan. Pakiko pasobra un partido chikito hopi bes ta lanta pa e momento, pero no ta hendenan ku a sinta pensa berdaderamente ariba kon bo ta strukturá un plan di largo durashon. Bo ta haña partidonan ku ta drenta gobièrnu, nan tin un esho, mi ke legalisá mariwana. Henter Aruba por derumbá, mi ke legalisá mariwana. Esei ta esei ta e úniko esho ku nan tin. Òf un otro ku ta bisa, nos ta mira esun di di supuestamente di naturalesa, pero ni esei nan ta para p'e. Esun di mariwana no a para p'e, esun di naturalesa no ta para p'e tampoko, pasobra nan ta doblegá. Pero Aruba ta kere si duna nan un òf dos asiento. Votonan pèrdí, votonan pèrdí. Bo ke vota pa nos? Kuater aña, ocho aña, bo no ta kontento? Wèl, kambia e direkshon aki. Pero e kosnan ta voto pèrdí, hendenan ku ta show up un rato, hopi show, hopi show. Pero Aruba Falta duna, contenido. a duna mep dos gobernacion, Aruba duna avp dos gobernacion. Awor ki Aruba bay na coalicion, pasobra obviamente nan no ta di acuerdo of no ta contento. Con avp ta sinti cu bo por bolter e pensamento di e pueblo pa convence nan cu un solo partido toch ta bon y un coalicion no ta bon pa motibo abc? Pasobra cu na e momentonan aki nos pueblo ta sufriendo. Nos pueblo ta sufriendo mas cu nunca. Mi, mi, di dia ku mi a habri wowo ku nos ta kana den barionan ku mi rumannan den politika, nunka mi a mira un situashon di pobresa asina serio. Ni ora ku laga sera, pasobra Aruba a rekuperá den dos, tres aña, Aruba tabata bèk, tabatin trabou, tabatin prosperidat, tabatin kambio, tabatin perspektiva. E situacion cu Aruba ta den awo nunca antes nos a conoce. Ke men nos hendenan tin cu para ketu un rato, reflexiona un rato, no ban riba un momento cu Facebook, cu kico, cu show, cu kico, cu bikini, cu coco, pero ban un rato pensa ariba capacidad, ariba vision, ariba compromiso real. Hendenan cu tey pa sirbi e pais aki, no pa pone ruman ki of primo ya of suaye. Bo por a wak den ocho aña como a pone un primo ki, un suaye ya, duna un contract aki, duna un contract aya. Ora bo tin un compromiso real, honesto cu e pais aki, ta esey ta locual pueblo tin cu wak. Pueblo tin cu mira cu esun cu bo ta eligi tin un vision, tin un capacidad, y no un capacidad di pretende, pero un capacidad cu tin un track record, cu bo por wak patras un rato y averigua, ah, el a bisa cu e ta bay salba e pensioen, el a salba e pensioen. El a bisa cu e ta bay renoba Aruba, ah, el a renoba Aruba. El a bisa cu e ta bay trece calma, ah, el a trece calma. El a bisa trece calma. Track record, Patrick. Track record, no fly by nights. Track record, pa bo Pero midi. abo tini. Sí. Mike Eman tini. I ba yega na vote gather, ba kai den voto, pero ba keda hopi halto, bai far, pero bo partido no. Ba ba get e message ku pueblo mandao? Sigur, kada tanto tempo bo tin ku renobá bo ekipo. Mi ta kere un di e fortalesa di di avp tabata ta ku kada bes nos ta presentá un ekipo ku hendenan ku hustamente na e momento aki si por ehèmpel ora ku un bo bin ku un kandidato manera Richard Visser ta tin nesesidat e momento ei pa salubridat pa e tema di obesidat pa e tema di Aruba tin ku move ora ku nos a bin ku un awe wòrdu defamá ataká kiko un Benny Sivinger un arkitekto un hòmber ku visualmente por a komprondé E caminda cu nos kier a cana, e caminda cu e lider di partido kier a cana pa upgrade e pais Aruba. Richard Visser a yama mi ayer of anteayer, hopi tempo sin papia cune. E di mi, Ombo, pabien cu e JCI, tur hende a lubida cu ta, ma bin cu Baptist Richard Health. Visser a trece e Baptist na Aruba cu E ta tin vision cu IMSA. cu awe nos tin e acreditacion ey, sigur danki na e empleadonan, danki na e maneho di señor Reinhard cu. a cumpli cu e normanan cu Baptist a pone. Pero mi ta corda cuanto critica tabatin ora cu a bin cu Baptist. Y asina mi por bay menciona mas di e coleganan cu tey awe y otronan cu no tey mas cu nos a busca. E liderazgo aki a busca nan, nan cay fishelo. E liderazgo aki a wak, ey mi mester tal hende, mi mester tal. Ata un hoben sinta aki nan, nan prometedor. Pero señor Eman, A mi bisa su nomber pa un poco propaganda, Wendick Cecilia. Boso wak e hoben ki bon, pasobra esey ta futuro. Pero señor Eman, Bo ta den un cruzada, bo tin cu haci esey atrobe. Correcto. Y mirando e desaroyonan cu tin den gobierno, segun mi, bo no por warda te binti binti sinku. No, nos no ta wardando, Patrick. Mester move, paso. Un ora pa otro. Un ora pa otro, mira aki, mira aki, djadomingo anochi caba, ta masha yoramento ta tin na Sabana Blanca y na Ciudad Cayman. Telefon, telefon ta ring straight. Mira aki, ta masha yoramento, pero na final a dere hacho. Y bo sa, ora mi a sali, mi ta bisa Speed. Nos pidi on Patrick, Brian a bai a dal un bon kos. Pasobra Brian ta tei para afó, paso nos a yamar di pueblo ku tin reunion na kas di Ursel Ares. Di Patrick no? Di Usaya. Anto despues Pete a bisa mi, Omber Pero ruman. goeie leermeester no? E di ku- Complot di primavera Sí, el a no? bisa mi esei. Di Patrick, e koki ta pone mi kòrda nos nos complot di primavera. Anto e ora nos ta nos ta realisá ku Nos a lubidá riba kòmplòt di primavera pasobra nos a lubidá ku ta eksistí koalishon. Nos a tin koalishon e tempu di avp ku ola, e tempu di Nero di Bera puru manera pa haña Glenbert pa bai forma gobièrnu ku ne bula fofe avp. No No, hasié. expliké ku bon, no? Señor Nelo di Bera a pinta Glenbert full Ningué di bai riba lista. skur, ku e hòmber di ku tur kos malu ku bo por tin. I Overigens Glembert awe trobe mi ta tende ta presenta yen kos. Bon gai pa dal un serbes kuné pero verder komt er niks uit no. E importante lo ta e tempo ei ku a pint'é asina skur, malo i pareu ku e koalishon di avp a kai. Señor Nelo di Bera bai top'é den un skina den un kas patras kaminda ku boso a bin diskubrí. Kon ei ta bon tampoko pa kredibilidat di politika ku bo ta hasi asina i Pensé hasi tempo di lo kontrario. koalishon. I despues dje nos a haña dos gobièrnu di mep sólido, 2001, el a el a kuminsá ku 12 asiento, el a baha na 11, i despues nos a haña avp a kuminsá al kontrario, ku 12 i ta pa promé bia di historia durante gobernashon subi bai pa 13. Semper bo ta kai, pasobra tin desgaste, hende ta rabia ku bo. Avp a logra algu históriko, subi bai 13. I despues dje e kai enormemente, a a bin awor bin koalishon, dos gobernashon kaba di koalishon, tur dos a kai. Un a kai seis luna promé i un ku awor ku nos a gana dos aña ya a kuminsá tambaliá riba temanan difísil i tambaliá na un forma ku ami ta konsiderá bo ta laga un glas un vas kai kibra. Paso un vas bo bo leime, bo bo leime mi no ta keda bon nunca, pero nan ta den, manera na Kòrsou nan ta bisa ey no sta awo, pero e ora e, mi ke bisa bo ku tur sinseridat señor Eman, e loke ku speak ku mi ku ta skucha ifo, paso nos ta yama nos mes esun di universidat di Kaya, Kaya ta bisa nos pero oposishon ta swak, avp no ta kla, mep ta laga gobierno kai awe paso avp ta na werk. Mep, mep ke laga gobierno kai paso nan ta sigur ku avp ta swak. Asina nan ta bendé. Esei ta bon no, mi ke ban wak no, laga e elekshon bin. Mi ta kere ku e oposishon ta hañando un kompetensia basta fuerte di e mesa aki. I den e sentido ei komplimento pa boso pasobra lokual boso ta hasi tur dia ta lokual por ta nos tabatin oportunidat pa hasi algun biaha pa siman ku nos por a presentá na nos komunidat inkietutnan ku nos tin pa e desaroyo di nos pais i boso ta hasié tur dia ku informashonnan nobo, ku informashonnan ku ta hopi importante. I den e sentido ei nos ta hasi un rato komo joke pero esei sigur tambe tin su refleho komo si fuera ku lokual e oposishon tin ku hasi ta lokual e mesa aki ta hasiendo i e mesa aki tin un laga nos bisa un reach hopi grandi pero nos no tin e stoel aki tur dia pa ta parti di e reach ey pero esey no ta kita. En realidad ta cu efo tin un dolor grandi den pueblo. Hopi grandi y pesey nos ta efonan y boso por a wak just e ultimo par di semana aki e tema preocupante di un school cu a cera na San Nicolas, John Wesley College, ta un partido a hiba e lucha y te ainda ta hibando e lucha y no simplemente por ta toch ta bon prome cu nos cera pasobra un cierto momento Smith mantende abo mes a bisa cu Andy Cruz a bisa cu cu sentiment di bela bo no ta scapa un scol. Nos sa cu sentiment di bela ta algo simbolico pero e mesun dia di sentiment di bela nos a entrega na señor Andy Cruz un paper di dies punto caminda cu nos a mostra señor Andy Cruz con. bo por tene e skol aki habrí. Ke men avp no simplemente ta papia, esei ta hasi e diferensia tambe ku Fly By Nights ku otro hendenan ku ta hasi leuk. Pa nos ta importante pa mustra ku nos por profundisá ariba e temanan ku nos ta papia riba dje. Avp a hiba e lucha e ultimo simannan aki pa lokual ta e kas di nos grandinan ku Saba ta avp ta esun ku ta hibando e bataya ei pa e kas di nos grandinan haña e servisio i e sosten ku e meresé i Saba haña e sosten ku e meresé. Avp ta esun boso por ta mi ta kere tin promé promé bes ku ami a bin kinanan papia riba e shete por siento di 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 BBO asta e mesa aki ku ta hopi fuerte tabata wak mi un tiki manera e koe en ta bon un tiki twijfel den e wowonan tabata tin na e momento ei i awe nos tur ta wak ku e no ta bon ke men tòg Ora ku nos evaluá e partido i su oposishon, tin biaha e ta premirá kosnan ku por ta na e momento ei e no ta impaktante lokual e ta bisa pasobra ku no hopi hende ta wak e. Pero si nos ta onesto ora nos wak bèk nos ta bisa berdaderamente kasi par di luna pasá kaba sintá aki nanan mi persona a presentá e preokupashonnan ku awe ta wòrdu presentá dor di tur gremio na Aruba. Pero señor Eman, mi ta bisa bo trobe, abo no ta e esho. Abo tin 7000 voto. Abo no ta e esho e e e loke Speed tambe ta ke sali for. E hendenan grandi specialmente mi ta kere hendenan adulto mayor tin un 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 hopi amor y cariño y e hecho cu no ta awe pero semper bo ta tin un curason hopi moli pa e esnan mas vulnerabel, pensionadonan. Semper mi por bisa esey tambe, semper bo take care di nan vooral. Nan no ta bay stima Wendrick Cecilia awe. Pasobra nan ta mira den dje un hoben, masha bon por ta pa Milian, pero no pa ami. Ke mi hendenan mas grandi ta Mike Eman. Ke mi abo no ta hecho, pero nan ta sinti ku bo partido no ta no tei. Dus bo tin pa bai hasi algu urgente i i meskos ku nos ta kritiká, nos ke bisa bo kiko ta loke ifo ta biba pa abo por a skucha di nos i hendenan kambia por skucha huntu ku nos ku e preshon ku tin ta Ku e oposishon mester ta mas fuerte. Awor, mi sa kiko nan ke. En general, no? Nan ke mira kara nobo. Niun hende ku ta trahando awe den sektor privá òf tin un bon trabou den gobièrnu no ta bai sali awe i bisa, aha, ami ta bai ribalisi avp, pasobra e gobièrnu kita kit'é maña mainta òf e komersiante lo bisa, wèl, bo ta bai den politik, hopi bon, sayonara. Da ate portinan, sali bo bai. Den tur konfidensialidat, abo sa mihó ku tur hende kon e proseso Mi ei ta sa, kana. mi sa, Bo sa mi kon sa. e ta kana. Pero mi ta bisa bo tambe ku e buki di politiek, como ta kere Mike Eman no solamente como Prome Minister pero prome ke esey como adviseur di su ruman Henny, ta un di e autornan, e buki ey segun mi no ta funciona mas, nos tin cu tira afo. Nos tin cu traha Pero e un no. buki ey semper ta den ontwikkeling, no? Si, esey mi kere. Semper, Mester semper tin den un ontwikkeling, otro, si. un otro version, Si, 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 si. version adapta, pasobra Correcto. awendia e hendenan ke mira accion. Correcto. Y mi ta sinti cu e hendenan ta sinti cu, bo sa, Bèrdat, bo no mester konvensé hende ku kos ta karu den supermerkado. Nan ta mira tur dia. Bo no mester konvensé mas ku azv ta malu. Òf ku azv no ta malu. Azv no ta kubri konan i e ta un reto. Mi mes tin un mama ku ta ku ta ku tin reto ku salud ku ta mak mei e asuntu di remedi aki i Pero, sa p'ake. Patrick, un rato, un Pero rato, nan ke un mira rato, akshon mi di ta bo. komprondé, si, un rato si, pero tòg ta importante tambe ku un komunidat i nos tur pasa den e momentonan aki pasobra Locual nos ta sembra y cosecha ta locual tota tin dia di eleccion. Y awor si tur hende cu ta desapunta ta pensa cu ta just un switch Mike Eman ta hala of su partido of cu dies hende nobo anto nan ta worde libra di esey. Anto e ora ey ora di bay vota nos ta un tiki menos huicioso pero ora cu nos realisa cu locual nos vota apenas tin cu biba cuater aña cune. I si un hende hasi un milager, e ora ei e no e tin algo di konsientisashon tambe den dje, ku ora ku nos bai vota, ban ta un tiki mas kouteloso tras di kiko nos ta bai. Kosnan ku ta wòrdu bisá, stigmatisashon òf fly by nightsnan ku ta bin kita bo un dos asiento ku mester a bai pa un direkshon fiho di e pais aki. Mi ta kere ku. Bai doló ku tin i e mi tambe ta haña su drato dia ki dia mi ta libra. Ami ku Wendrick sa hasi joke nos bai un entiero tin bes hende no ta ni bisa mi bon tardi nos ta mi ki dia ki dia ki dia hende ki ta bai. Dus e esei mi sa pero e ta parti tambe di un realisashon i konsientisashon ku ora nos bai vota bo a pensa bon ki nos ta vota pasobra no tin un magic stock ku ta libra bo di biaha di un eror di votashon. Bo tin ku biba kuné. Anto Nos ei pa purba suavisá e echo ku por ta nos a bai un direkshon otro ku a verwagt. P'esei nos ta ei ta lucha, bringa tur dia. Pero hecho ta tambe ku ta importante pa henter nos komunidat tuma e momentonan di doló aki tambe pa pensa un rato bisa ok e siguiente elekshon mi ta bai pensa rustig, mi no ta laga hendenan ku maniobranan, pasobra lokual a pasa ku Benny Sevinger den kampaña tabata un maniobra, ku maniobranan desviá e atenshon i pa hasi eskohensianan serio den e pais aki. Mi ta mi ta spera ku for di e reflekshon ku tin na e momento aki ku Patrick i Speed korektamente tambe ta señalá den nos komunidat ku tin un inkietut, hendenan ke wòrdu librá di e gobernashon aki i ta puntra nan mes ken kon kon avp ta kla pa libra nan. Ta importante tambe ku nos ta pasando den e momento aki pa nos haña un punto kaminda ku tur hende ta reflekshoná ku e siguiente elekshon ora ku nos bai vota nos tur ta bai pensa hopi trankil, ku sano huisio i hasi e eskohensia korekto. Pero mester un bon offer in Surima. Ta bai tin un bon offer, kere mi, ta bai tin un bon offer. Por ta pa klousurá riba esei, si tin algo ku por mira Tambe den e track record di e partido ta cu cada bes cu e partido aki a propone un plan, un vision pa e pais aki, a sigui un reeleccion pasobra hula e gobierno di Aruba a sinti, cu pueblo ta sinti cu el a cumpli. Mi kere no ta por nada pa bay di diesdos pa diesses asiento, por cierto si e rest ei ta na cay otro mester ta diescuatro, diescinco pasobra nos a bay di 24 mil voto pa 33 mil voto pero a bin un asiento so. Acerca e dia ei. Pero nos a bai di 25 mil voto pa 33 mil voto pa algo será. Pasobra pueblo a mira cu el a wordo libra di Friends and Family y di repente barionan a wordo drecha, scolnan a wordo drecha, tabatin un vision relaciona cu Reino a drecha. E mesun hendenan y liderazgo cu tin e capacidad pa haci esey, ta esun cu ta bai zorg pa e otro momento pasobra manera nos a bisa ainda falta. Mientras tanto, danki señor Eman, pero mientras tanto bo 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 nos amigo, bo ex colega di partido Ryson Santos do Nascimento a bisa cu bosnan ta e old boy school y ayer mi a scuché ta critica Raiz y bisa Raiz cu bos no ta sirbi pa nada. Ke men e yongnan tampoco ta sirbi pa Ryson do Nascimento y ora ey mi no sa unda mas nos tin cu bay. Pa haya un como se si old boy school unda sirbi anto el a bay y raiz cu ta un partido di hobennan tampoco ta sirbi e ora ey mi no sa. Mi ta keda manera mi a keda na e declaracion cu mi a duna ora cu nos tabatin dos persona cu a dicidi di coge un otro richting. Nos ta hopi aprecio pa mi a pone nan hopi dilanti tambe den e partido, a kere den nan, ke mi no ta bay papia nada malo awe, pero Nos ta ei pa liderá un partido grandi di historia pa motibu ku Aruba ta dependé hopi di avp na e momento aki. Esei ta trese un responsabilidat adishonal pa zòrg pa, manera ku Patrick ta bisa, pa tin un tim i tin un plan ku pueblo por tin konfiansa den dje pa por saka Aruba for di e miseria grandi ku nos ta bibando na e momento aki. Mi ta realisá esei kompletamente. Bon, nan lo nan lo no bai ke votonan tur ku nan ta tin, por tanto mi traha hopi duro pa haya mas òf mantené loke nan tin. Si tin un bon offering, no pasobra e por bira un peligro si ariba. Bo ta bisa bo ta wara wara wara, e yòngnan kita forma, e yama nan fly by night, pero nan ta kohe forsa. Dus p'esei no tarda te binti bintisinko, pasobra segun mi koki ta om the hoek. Ami sa speed. Éxito. Ta om the hoek. Ami ta kere tambe. Nos ta hopi serka di e e e e e Nos ta sinti e holó di leu. Ke me Señor Eman. Prepara bo. Señor Eman, e ko ta hole. Mientras tanto, shownan, nos no caba ainda. Nos tin un reunion dos or y cuarto, pero nos no a caba ainda. Sí. Nos tin mas cos pa bos. Nos tin un tres or tambe. Nos tin un tres or tambe. Awe nos reunionnan ta bay loop uit. Y mi ta lanta di cuatro or di marduga hasta mi a dal dos hap awor y guinanan paske a dal un stoot asina aki. Ey, mucha, lanta bay soño. Shownan, na Republica Dominicana Tin un situacion na Republica Dominicana, tin un situacion, nan ta bay despedi awe di nos colega Wilfrido Castillo. Bo tin e portretnan? Nos ke bay mesora na un funeraria, nan ta nan lo bay despedi di djele y den e proximo ratonan awe ta su dia cu hende ta bay despedi di dje. Ta ta colega na Aruba, awe ta bay ta su Despedida y Bon hende estando tambe, Aruba. by the way. Bon guy trankil. E ta un guy ku a konekta Aruba ku Repúblika Dominikana ku Den su tempo. avion. Ku avionnan, aerolíneanan ku tabata bula y e tabata e kontakto kinan pa Repúblika Dominikana ku aerolíneanan ku tabata bula entre Aruba ku Repúblika Dominikana. Y awe na funeraria nan lo bai despedí di djele. Mientras tanto, segun mi, funeraria Tiempo de Paz, y nada, Tiempo de Funeraria Tiempo de Paz na República Dominicana. Um, Shona, nos tin cos ainda y nos tin pasa nan awe. Pero segun mi, nos ta den parlamento ahora aquí. Nos tin Raiz. Mi no scucha kile bisa. Ha? Kiko bo tin nan? Ke men, nos tin Ursel, ta bai papia un rato, sa ke un kos kayente, kayente, saká for di forno, algun minuut pasá un entrevista ku Marco a hasi ku minister Ursel Arends. Laga mi tene. E kiko? Di rato. Kira. Tabata un misunderstanding. Di nada ku Raíz awor aki. Solamente ki rato pa mi ku nos ser nos nos tin un ko, pero shonan e esaki mi kier a bisa bosnan awor tambe mi haya un ko kinan wak wak pone e ultimo video ku mi manda pa bo ruman na esaki ta na San Nicolas mira kuantu sushedat tin bentá banda di Cascabel Airfield. Bo sa ora bo ta koy kaminda bai Palo Marco bo ta lora rechts aki banda di Bottom Hill weg ei. Despues bo ta lora banda di e veld kaminda tin avionnan avionnan miniatura, avionnan remote control. Wak e kaminda ei ku tur dia turistanan ta pasa. Wak e área aki. Wak kuantu sushi nan a benta aki banda. Esaki ta banda e kaminda ku ta bai pa Cascabel Airfield. Tristo bo sa, picao ah. Esaki ta nos mes un hendenan no. Nos mes un hendenan ta bende tur e suciedadnan aki gewoon den mondi. Esaki ta nos, esaki ta nos porconan humano cu ta cana riba dos pia na Aruba. Pero, pero, awe na Kaya Magazina sla a cay shonan. Sla a cay pasobra nan a bay detene un mama cu un yu muhe, dos hende muhe. Pa motibo di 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 dede largo y destruccion. Pero ora ki recherchenan a yega y nan a kere cu e cos ta bay ta facil, imagina bo cu un Robin Marsden ta pidi versterking. Jesus, e ta E ora historico. ey e ta algo cu tin cu bay den historia. Un homber cu man shovel, no? Anto el a bay hunto cu Curtar. Cu tambe ta un guy, mi ke mente un guy cu por tira basta sla. I a bai un otro guy mas, un brother di nan, un otro colega mas di nan, cu mi no ta corda su nomber, tambe tabata I bo tey. scucha, bo scucha Robbie Martin su stem ta tembla ora ta pidi versterking? Lo man, ami ta bisa bo un cos, e homber ta tin su beli den su man, esey ma wak, anto e, e, el a haci asina tanto sla cu hasta el a troce su pia, brother. Jesus Robbie, ay no. Robbie, wa, let me, Sa ke ta bai den bo track abo ta un record. homber di San Nicolas, you're from San Nicolas, boy. Man. You, you have to, you have to dal un grito, anto Marlon Gumbs is coming by you to help Mi you. Dios. Marlon Gumbs a yega yuda bo Bo ta por laga, e sla di su karate bo ta kid la, ke ta di San Nicolas. bo ta laga kara di Juan de Dios Paulino na kaya, bo. No, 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 el a, el a, el a, el a tackle hendenan bon, el a tackle hendenan Ah, bon, el a San, tackle hendenan paso bon. polis San Nicolas ta konosí ku si ko bai bon ta bai bon, bai bai fout e por bai bon fout. Ah, wel, e E keda nan el a ta bai fout, regl'é, el e a bai nan, fout, e el a bai nan. fout. Pasobra despues a sali un chubato, e digo, amo, Robert, dale dos tot. Esei tambe nos tin, pa bo me, pero awe nos a pone ku net sound. Pero ami nunka mi mira un hende Koba mami hende mas biaha ku awe. Jesus. No, ta tristo. Anto, mi Hende muhé? Van Martijn nan ta, di Kaya Magazina. Van Martijn. Pero a tegi baba rua. Wak bo mes, kuche bo mes. Wak, tegi. Recherche sentimental personal e tonto ki ta no personal Homber sentimental e tonto ki ta personal. The new generation. Mama ku yuda ne. Pero kiko nan a hasi nan ta akusa nan Nan ta akusa nan di dede largo i tambe destrukshon. Ke men Pero bo wak e, pero bo wak e aktitut aki ni mama ni yu hom. E yu no ta e mihó ehèmpel. Pero e ke men ta un kos personal. Un di e rishershi nei ta namorá di dje. Robin ta bo no. Paso e di e kos ta personal. Bosnan ta namorá di dje. Bo si gust'é. P'esei bo ta mane na Boneiru ta bisa. Ta bisa slaan is liefde, na tira piedra riba dak, abos nan ta detene nan e kemen. Pero ban wak. Awor ki nan tin ku bai sika un subfiskal ku tin ku revisa e akusashonnan, skucha e e detenido i tuma un desishon si e ta bai den sèl, si e ta bai den verzekering. Si ta keda enkarselá òf si ta laga nan bai kas bèk. Esei ta e opshonnan ora bo yega dilanti un subfiskal di hustisia. Nan ta kontentu si ku bintikuater ora ta tei. Esta e e juffrouw pasobra e dia. Si, e di ta bintikuater ora tei, bo tende bo komo ta abusador! Ya. Pero mientrastanto tin kos ta pasando I Raiz ayera tambe aparentemente ta tin kosnan pa atendé internamente ke tu bai promé ku nan dobla e resto ku ta falta pa dobla. Pasobra. Den wiskunde nan ta yam'é buigpunt. Nan ta biba gebuk awo. Tin un kantiga na Hulanda di komo nos pas'é? Kua? Di Hulanda? Si, de buk mi sa kiko. No, esei mi sa kantika buk. No, e ta bla malu si no, e ta e ta hon. Djion tin un ko di Buk sak bai piki, pero mi sa si esei ta pas. Paso nan no a piki nada, nan a buk i nan a sak. Pero promé ku esei laga mi splika bo dikon nan a buk. Despues di tanto fanfaria i ku i ku a tambaliá e koalishon mep-Raiz, awor ta asina leu ku minister Ursell Arends disidí di hala tras di su demanda kontra su kolega minister president Evelyn Wever-Croes. A bira kla pa Raiz ku si e kaso ei kontinuá ku eksistensia di e koalishon lo ta na peliger, separá ku hurídikamente e no ta kuadra tampoko ku un ministro ta demandá su mesun gobièrnu dilanti hues. E ta demostrá falta di union den koalishon na un banda i polítikamente falta di konfiansa den bo partner den koalishon n'e otro banda. Ku e realidat ei riba mesa, awe a bira kla ku e kaso sumario ku na un inisio e demandantenan tabata Aruba Birdlife Conservation, ABC, presidí pa Greg Peterson i representá pa abogado meester Geert Rep i minister Ursell Arends di Transporte, Integridat, Naturalesa i Kuido di nos Grandinan, tambe, pa kasualidat, representá pa e mesun abogado. E akusadonan, na hulandes e gedaagden, tabata Natura Development NV. representá pa abogadonan meester Glendeline Lalo Cruz i meester Ronnie Wicks i na e otro banda tambe e gedaagde ta Gobièrnu di Aruba, representá pa DWJZ pa e hurista Yvonne Karsman. Asina e petishon a drenta pa pidi hues pa imponé un òrdemaatregel pa para e trabounan pa traha un beach dilanti e proyekto di Embassy Suites na Palm Beach. Despues ku a para e trabou. trabounan djabièrna, hues a duna abc te djaluna pa entregá e petishon ofisial pa un kaso sumario si no lo kita e òrdumaatregel. Ayera tardi lat a entregá dicho petishon ofisialmente na korte i a tuma nota mesora ku a bin kambio den henter e strategia legal. Obviamente e preshon ku abc a pone riba e ministro a yuda pa a entamá e kaso, pero e preshon ku su partner den koalishon a pone bèk di otro banda a pone ku el a dobla i kambia di opinion. Konsekuentemente a laga abc so den e guera awor. E kaso sumario lo ta sin e komponente gobièrnu di Aruba. Pues, despues di e koalitieberaad a konkluí ku gobièrnu di Aruba no por ta na ningun parti di e diskushon, ni komo demandante ni komo akusado. Pues, abogado Meester Geert Trep di Raiz a hañ'é awor ku un kaso manká pasobra ta abc so ta demandá Natura Development pa un permiso di konstrukshon ku el a haña for di e Ministro di Infrastruktura di mep. Pues, en bes ku abc ta demandá gobièrnu di Aruba pa a duna un permiso ku den nan bista ta ilegal i kontra regla, awor ta demandá esun ku a haña e permiso den su man despues di a kumpli kabalmente ku e rekisitonan mará na e permiso. E kaso mas bien ta demostrá un midimentu di poder polítiko den un invershon di riba 135 mion florin den nos ekonomia, di kual e invershonistanan i e mas di shen empleadonan awor ta resultá e víktima. De e kaso aki a demostrá ku den gobernashon no semper ta lokual ta korekto ta bai promé, sino loke tin draagvlak polítiko p'e. Asina a tarda masha promé ku e proyekto por a logra haña e permisonan nesesario pa nan beach, ku ku tabata den man di dip i DOW manehá polítikamente dor di mep. Ora ku a keda kla, e ora Departamento di Naturalesa i Medio Ambiente, DNM, manehá polítikamente dor di Raiz a kai aden. Ounke nan tabata di akuerdo ku tur e rekisitonan i ora a kuminsá konstruí Tòg nan a dal un buelta despues i awor kier pa mep trèk in e permiso di konstrukshon i asta a purba hasi esei via korte. Ta obvio e ora ei ku no ta e ku no ta e departamentonan ta maniobrando, sino mas bien e achterban polítiko ku ta midiendo poder ku otro. Ta iróniko ku e mesun polítikonan ku ta boga pa mas independensia i evitá metemento den nan trabou, ku konstantemente ta keha ora hues sinta den nan stul òf ora gobièrnu di Hulanda disidí kiko nan mester hasi aki na Aruba, awor ta e mesun polítikonan ki ta kore bai korte esun kontra e otro. Pues, ora ta kumbiní ta pidi pa hues mete den nan maneho, kon tal pa pinta e otro preto. Pero ora nan no kier, mesora ta keha ku hues a sinta den nan stul. Pero ku e akshon di e ultimo dianan aki ta demostrá klaramente ku nos mes no por haña otro na mesa i ta subi trapi bai hues pa pone pia pa e otro trompiká. Konosedornan di e materia ta insistí ku henter e diskushon aki tabata un show, mas bien a enbolbí e abogado enbolbí ligá na Raiz i na Ministerio Tino a usa un strategia pa e por tin akseso na tur informashon di gobièrnu. Su mesun koleganan ta insistí, koleganan abogado, ku mester por ta e mester por tabata sa ku Mentino hamas, Mentino ta para pa Minister van Transport, Integriteit, Natuur i Ouderenzorg. Su mesun koleganan abogado ta insistí ku e ku e, esta Rep, mester por tabata sa ku Mentino hamas por kuminsá un kaso kontra Land Aruba pasobra hues lo a harié den sala di korte. Pero, dor di a kuminsá e kaso huntu, el a haña akseso, den forma no íntegro, na henter e doshé di gobièrnu ku e mester pa bringa e mesun gobièrnu awor den korte. Imaginá ku un konseho ku DNM a saka djabièrna último ya a bira komo attachment den e demanda pa e kaso pa e kaso sumario djaluna. Den wikènt e abogado a haña akseso na dje. Ta kon ministro di integridat por permití un asuntu asina? Pasobra kon ku bai bin, e kaso lo ta kontra Prome Minister Wever, sea ta direkto òf indirektamente, debí ku e ta esun ku a otorgá e aanlegvergunning. Pues, su mesun kolega ta fasilitá nan abogado di ministerio pa por bringa nan mesun gobièrnu usando munishon di gobièrnu mes. A fiha e fecha pa tratamentu di e kaso sumario pa djabièrna otro siman dia shete di yüli binti 23. Hues lo mester repasá e petishon i mester i despues tuma un desishon ku e demanda di abc i basá riba e defensa di Natura Development. Entretanto e trabounan ta paralisá na Palm Beach. Asina ta. Un wega. I e reunion ta sigui. Un wega. Ke men sali ku pecho hereis, guera, Ursel ta bai guera kontra Evelyn, guera kontra mep. Evelyn a hasi un yamada na dje, un call. Un post. El a manda un press release, e el a el a molia, el a molia. E ora, ora, e ora bo hasi ku asina, bo tin un titulo. Bo tin un titulo. Dja ayera nos a bisa bo, bo ta. Bo a kanta Pordonami di Mirugia de Cuba di aña 96, pasobra bo mester a pidi pordon pa a kuminsá un kaso. Minister Presidente bisa bo, si e kaso aki kontinuá ku bo ta demandá mi, no tin gobièrnu. Pasobra no tin konfiansa. Pakiko mi tin ku bai laga hues ripará ku abo no ta konfia mi? Bisa mi flat den mi kara no. E ora e di ku Greg, Ruman, mi por yuda bo parti aki. Pasobra si no mi ta keda sin mi ministerschap. Ke mene ora el a laga Greg kai pa Evelyn Wever Croes. Pero trai cortina, el a yuda Geert e ora dun'é mas munishon pa Geert bai Bringa bringa Evelyn. Evelyn indirectamente via Natura. Pasobra, tende, si ami ta DOW, ami ta dip, m'a duna Speed un tereno, Abo no por lanta un kaso kontra Speed, pasobra Speed a haña e tereno un ta e traha e vergunning, bo tin ku lanta e kontra gobièrnu, e minister ku dun'é, pero den e kaso aki politikamente bo no por, pasobra bo ta keda sin gobièrnu. Keme awor nan ta gaña bai kontra Speed, òf kontra Natura den e kaso aki, pero ta Evelyn nan ke fèrf preto, i pa nan por fèrf minister president preto, Ursell mester duna su abogado munishon, antes esei a pasa. Kemen Ursell goed geprobeerd. Pero mep tin bo dor en dor caba ki bo ta bezig cu ne ruman. Kor bon ta un mucha bo ta den politica. Eynan nan tin hopi mas experiencia cu bo. Ke men bo bay purba un cos pa bo haya un corona di campeon. Djabierna ora bo a demanda bo mesun gobierno den e wowo di integridad pa un rato a parce manera bo ta un campeon. Oh, ma e guy aki ta bon, e guy aki tin bala, brother, e guy aki a para mep. E guy aki a para un proyecto di 135 miyon florin pa poko, pa poko yerba di, kon? Yerba di caña. Di caña. Hopi bon, brother. Ku otro hotel no tur ta rasa Tur bende afó. hotel tin, pero e yerba di caña ta crece solamente na embassy. Esun e poko protehé. E, esei su bo ta protehá, bo ta protehá esun na otro. Esun na divi den banda di bo, no, esei ta oké, ta oké pa divi sak'é i kende pick up e tira afó, pero esun einan, no, esei, esei no mag. Bo ta komprendé ke men, el a mustra ku bo ta un guy íntegro. Pa djadumingo bo yama un reunion urgente na bo kas anochi pa bo papia ku bo koleganan. Pa bo pone un kandal na boka di tur. Pa bo pa bo pa bo pone un bosal na boka di bo koleganan pa nan no papia mas i pa bo pidi nan permiso pa bo e pidi pordon. Anto pa abo kanta pordona mi anto nan ta kanta koro. Anto e ora pa djamars pa awe ora bo bai entrega e kaso na korte bo bula afó. Anto e ora ruman bo ta un kampion pero bo ta un kampion Sin corona. Check it. Sin corona, muñeco de papel. Si perdiste un sueño, busca el nuevo amanecer. Campeón sin corona. Increíbel. Un berdadero campeón sin corona. Ta pone mi cora tempo di novela den añanan ochenta ta tin e cantica aki di campeón sin corona, muñeco de papel. Paso, minister, ta pesey tur ora nos a bisa den e programa aki, speak your words nice and sweet in case you have to swallow them. Bo por sali pecho hey reis, caminda cu otro banda ta mas duro cu bo, bo ta bati bo ruman. Bo tin ku midi bo forsa no. I na djis para den ring i bo spanta kaba i bo bai. Bai boka ba ta bai bati mep. A mira ke Evelyn a pone un post dangi a Richere. Ba dobla na kuater. Enough. Ba bai den kuater K. No ruman. Bukken kan niet meer. Mi tin un kantika pa bo. Ta huilen. No! Tin un di bukken? Bukken kan niet meer ruman. Pone pa mi. E tini? Colega! Ey, anto, ey, tende! Misha a bai, awor Misha su cabeza flip. Dikon? Causando problema den reunion, manera ta lider di Raices ke bira, brother. Un psicoloog cu mester un psicoloog. Bera? Por laga na bisa mi, pero ata cancion pa bo aki, Ursel y bo demas coleganan di Raiz. Verkleumde handen en klappertanden. Het water bevroor, het verlangen dat brandde. Genoten zo van de bespookte landen. Te lang niet gedaan. Bukken kan niet meer. Grijp het aan, het is zo afgelopen. Pak die paar luttele momenten. Nu de aarde opwarmt zijn de winters bijna als de lente. Bukken kan niet meer, lopen is te zwaar. Schuifelen kan nog wel, elke voet een plaat. Ruman, bo bai den un bahul di recuerdo. No, no, mi tin hendenan. Bukken kan niet meer. Ke men e amigo e. Ami no sa como ta bay haci ruman, pero pa hinca bo curpa den un camisa de once Bo ni baras buk ki bo buk mas. bo no por buk mas Bo ta y cla, bo ta morto. Politicamente e biaha aki ami sa defende mep, manera boso sa. Pero e mi ke defende mep tampoco, pero mi ke state un realidad si. Nos ta bisa semper mep a caba cu por y el a caba cu red. Pero mep den pasado kaba ku PPA, ku ADN, ku PDA, ku tur. E partidonan grandi, i ta ki sigur avp den proseso tambe. E partidonan grandi semper ta kome chikitonan na kaminda. Si bo skucha Mike Eman awor i e tin un bon palabra pa e junior partnernan. E men no ta kere den partido chikito. Pero Nel tampoko. Nel tampoko. No, no, pasobra mi sa, Pasobra tur. mi bisa tur biaha. Tur. E ta Laga bisa mi goberná e pais aki. Mi so, paso fly by nights, etcetera. Ke men e lidernan ei di partidonan grandi, partidonan tradishonal, no ta gusta e partidonan ku ta bin kana den pia. E a demostrá ku a rais un fly by night. Awo tin ora, tin ora no hopi bia mi ta mi ta un kritiko grandi di avp i Mike Eman, pero tin ora tin rason si. Pasobra unda e partidonan ei tur ta awe? Ku eksepshon di PPA, ku ta e di dos partido mas bieu di Aruba, te awe ta eksistí, pero non-existing. Non-existing, sin asiento pa añas. Ke men e partido di tur un tema. PDA, ADN, PPN, AD 86, red ta sin asiento. Anyway, mi por bai den tur e lista, pero awoki red i por nan saka nan afó. Nos a bisa Raiz, mep ta bai kome bo i hasi meskos ku bo. Pero na defensa di mep, mi I hate to do it, pero na defensa di mep, Raiz boso mes saka boso mes afó. Mep unda tin nodi kaba ku bosnan. Boso mes komo por arte de magia a kaba ku boso mes. Pa mata un proyekto ta bon. Dikon? Advies robes. Bosnan a bai sigui Greg Peterson. E guy ki Un non un grato, persona non sociologo cu no por maneha ni postkantoor en por a maneha Ni free zone. free zone. Un lugar El a keda ta dies caba cu free zone, dies brother. aña sin traha jaarrekening. Pa ley Urs, Geoffrey mester a kite for trabou. Pa ley, si Geoffrey ta integro, mester a kite. Pasobra un hoofd van dienst no por keda dies aña sin entrega jaarrekening. Ki base ke plaka e gobierno di dies aña? Bo tin jaarrekening. Anto Saba, ku ta kas di hende grandi, esei Urso ke ke wanta nan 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 kontribusi, wanta nan sèn pasobra nan no ta duna jaarrekening, aunke nan a duna, pero por ta no Nan a ku duna, pero nan kier nan kier un stèmpel di KPMG òf un stèmpel di Nan di ku nan di plaka pa pag'é. Aha, di plaka sinkuenta mil a lo pa pag'é esei, pero nan a entregá e samenstelling, pero esun ei di Frison ku no entreg'é, ami ntende boso bai guera ku Greg, al kontrario, Greg ta manda riba rais, anto boso bai su tras. Boso mata boso mes. Pasobra e loke basa ku mep aki, ami tin notisia pa bo. Si men pres no ke bisa bo, anos ta kara den gang di kokolishi. Ku nos tei of no, nos tin orea i wowo i den. Meskos ku nos tin den rais tambe. P'esei nos a yega, P'esei nos a yega, p'esei nos a yega bo kas. Pasobra obviamente nos un tata sa, di e bo manda invitashon, bo invita nos. Pero nos a yega si, ke men pa bo sa kuantu or tin den bo partido. Pero anos por bisa bo, minister, mep ta hopi rabia ku bo. No mep Evelyn Wever Croes. E fractie den Staten. Y ta nan ta bo problema. Pasobra parce un di nato bo bo colega minister den entiero a cruza dos tres palabra basta fuerte cune hasta esey no sa. Hasta esey no sa. Ke men e relacion mep y Raiz a daña. Awo cu el a daña cu ta yega na un kiebro esey ami por bisao. Cu el a daña cu nan ta bay laga e gobierno cay maña mainta esey mi no por bisao. Pero cu el a daña y mi y kisas por dreche mi no sa si e por bay bek na unda ta tap na 2021 ora cu a sinta cu otro. Paso cu ora bo mi a wak hopi gobierno di Nel Oduber, mi a wak di Henny Eman y mi a wak gobierno di Mike Eman. Kere mi. Ami no ku mira un minister kuminsá un kaso kontra su minister president. E e politikamente e ta bo no por ni pens'é. Pasobra e no por pasa e no por sosodé. Pero abo tambe ta supos di sa Ursel. Pero bat bai tras di Greg ku Geert Rep pasobra nan tin un belang. Nan belang ta un otro ku bo belang ku ta e nashonale belang. Abo mester ta para riba e belang di natura ku ke gana plaka i riba e belang di Greg Peterson ku ke kaba ku tur invershon pasobra Aruba mester bira di shoko ku bula Davy. Ke men kada un tin un belang pero bo belang komo mandatario mester ta para riba di tur. Abo tin un belang i un interes nashonal. Abo tin ku zòrg pa e shen tata ku mamanan ku ta traha den embassy tur fin di luna ta haña un salario pa nan por paga nan debe, kria nan yunan pa nan por kome. Abo tin ku wòri belang ei tambe. Bo no por wòri tras e belang di Greg Peterson so ku su tres kuater likes nan ku ta bisa ora ke bisa para tur kos. Pasobra esunnan ku ta bisa para tur kos, nan mes ta biba den mondi, nan mes a rosa mondi traha kas haltu, bunita pa nan. Pero ora ku ta pa speed, no, esun di speed si no ta bon. Esei no mag. Como te, ora abo mes, Greg Peterson a traha bo kas na Moko. Einan, Barosa ful e Moko pa traha bo kas. Einan no ta tin kas. Abo bo ruman ku ful bo famia traha kas einan leuk. Bo a skucha ami kritika? Ami bisa bo nada, ba traha bo kas, desaroyo, ba mata tur e, ba ba kita tur e matanan, ba mata tur e paranan ei den, den las un webo ku ta tin di di para ba mata, ba bai ku lagadishi, yuana, ami bisa bo nada. Pasobra bo tin ku biba den bo kas tòg, bo awoki bo señora kore ku bo, pero e tempi bo ta biba na moko, awor bo ta biba den apartament. Awel ora ami traha mi kas, abo bo bai keha ami ruman, pasobra bo derecho ta kaba unda esun dimi ta kuminsá. Anto esei tambe Minister Ursula Arends komo Minister di Integridat mester ta para aki riba no ruman. Awor bo ta bisa mi bo ta Minister di Integridat bo ta usa meun geertrap ku ta abogado di ABC anto ta usa bo ta usa den bo ministerio pa bringa bo meun kolega. Anto awoki Evelyn a hasi e trabou ku nos amigu defuntu Osberio tabata hasi. Bo sa ke el a hasi ku bo Osberio di abatuar? Sigur no, ta mata bestia. Evelyn a kapa A kapa Ursel. Awor ba keda sin bala ruman. Asina ba keda. Ba keda sin bala. El a kapa bo. Ke men pa bo sa kuantu tin. Awor ki bo por grita kuantu bo ke hunga hòmber. No bin sunda ki den despues pasobra bo ta bon bini ki ora ku bo ke aki den no. Pero no bin sunda nos espera nos bisa bo bon ta hòmber. Pasobra aki bo ta hasi aki. Ba demostrá No kon bo tira buig. blòf si bo no por. Pasobra bukken kan nit meer. E Raiz a kantika bai. demostrá ku e ta kampion pa tira un blòf i e no ta kòm sin woorden na. Ke men sorry. Esei a pasa ku e coach Kamperveen. Bon mucha homber, tremendo coach tur mayor ta kab'é. E ta tremendo den coach baseball, pero den parlamento ruman, fregá, geen kaas van gegeten. Papa nos tin ku bai. Nos tin ku bai, prome k'esei mi tin ku bisa esaki, Shonan. Hesus, tres or kaba. Sí, tres or kaba. Sa sa mas largo ku nunka. Nos tin un sita dos or i kuarto. Wak si oloshi yega dos or i diesinku kaba. Nos tin informashon ku e miembro di parlamento Setty Yarzagaray a bai kas. Oké? Un bon notisia. Esei ta un bon notisia. Pero esei no nifiká ke ta bon. Aparentemente situashon no ta pinta bunita i e tratamentu lo bai dura hopi largo. E komplikashon ke tin ku su salud ta mas serio di loke nos ta kere i e durashon pa tratamentu ta bay dura hopi mas largo ku asta na dado momento mester hasi hopi adaptashon pa e por move kaminda ke ta. Ta un señal hopi malo. Wow. I mi ta spera ku e tratamentu ke haya, ku no ta bay ta un tratamentu barata, un tratamentu ku ta bay kosta hopi, mi ta spera ku e por bin bek bon bon manera semper nos a konosé. Manera semper nos a konosé. El a bin buska su segundo opinion na Colombia, hasi testnan, el a bin bek i mi ta spera ku mi por kontakte pa mi bin bishit'é un ratu. Pasobra ku bai bin mi tin un respèt grandi p'e. Mi ta kòrd'é for e tempu ku mi a kasa ku e tabata duna lès di kasamentu huntu ku su kasá. E tabata e persona ku ta duna lès na kasamentu, aha, na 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 e parokia di Santa Cruz. I nan nos a bai lès ami ku mi kasá promé ku nos a kasa. I sèdi di bèrdat mi ta spera tur kos bai bon i mi ta spera ku bo kasá tin hopi pasenshi ku e situashon aki. Bo famia mi ta kasi sigur ku ta pará boso tras shen por shento di ambos banda, mi ta sigur di esei. I ku bo tratamentu kana bon i ku bo bira bon lihé. El a bin kas pero E situacion di salud no ta bon y pa e bira bon ta un caminda largo y ban spera cu e bira bon malia cu ta posibel. E ta bay dura mas di loke boso mes ta pensa. Esey ta e situacion cu tin awor aki cu Seti. E bon noticia cu el a bay cas pero e proceso ta bay dura hopi mas largo, e situacion di salud dje no no ta bon. Ban spera cu e bira bon malia cu ta posibel cu e tratamentonan ke haya. Pascal, awor si nos yega na final di otro noticiero di Enfoke pa dia di awe. Nos yama bo danki. Ocho minuut falta pa tres, imagina bo. Imagina bo. Oyente, nos yama bo danki pa bo sintonia, vooral tur esunnan di kiko? Como ocho shen hende ke ta konos te final aki riba Facebook. Nos yama bo danki pa bo sintonia. Awe bai un tiki mas largo, pero sin hopi ku e papia, bo ta komprende? Nos ta konsiente ku tur merdia awe tambe bo tin vários opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos yama bo danki. Nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku bo ta tei tur merdia klabá manera bolo preto na bruid. Aki atrabes di bo guia 88.9, atrabes di kanal 55 riba cable, Facebook i YouTube di 24ora dot com. Danki pa bo sintonia, nos yama bo danki. Nos ta apresiá i nos invitá bo pa mañan merdia atrobe bo ta huntu ku nos na e mesun ora, na e mesun emisora. Te mañan si Dios ke.